Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Idagwa pa dziko. Tabwerezanso ndikuwerenga. Ndipo mngelo wachisanu anawomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko. Ndipo anapatsa iye chifungiro cha dzenje. Tawerenga inso ni bwino. Verse number 1 ya chapter number 9 cha Revelation. Verse number 1. Ndipo mngelo wachisanu anawomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko. Ndipo anapatsa iye chifungiro cha dzenje. Amen. Amen. Dzenje la phompho. Amene tikumuwerenga pamenepa ndi Chivumbulutso chapter number 9. Amen mpingo. Amen. Chivumbulutso chapter number 9 akutipasa machenjezo akutsogolo kuti tsiku lina m'dziko lapansi dzenje lidzatseguka, ndipo pansi pa dzenjepa padzatuluka zinthu zimene sizidzapita ku zinthu zina, koma poyamba zidzalunjika ku anthu. Bible likutiuza za dzenje limeneli kuti lidzatseguka. Tsopano olemba buku la Chivumbulutso chapter number 9 akutifotokozera mawu amene akufotokoza akunena za kutseguka kwa phompho. Ndiye mawu akulu akuti lipenga lachisanu, tsoka koma loyamba. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Lipenga lachisanu koma tsoka loyamba. Amen mpingo. Sindidziwa kuti tsoka lachiwiri ndi la mtundu wanji, koma ndili ndi tsoka loyamba. Sindidziwa kuti tsoka lachitatu ndi la mtundu wanji, koma tili ndi tsoka loyamba. Tsoka loyamba liyenera lifikire anthu, ndipo ngati pali chimene anthu ambiri sachidziwa ndi kuziwa mmene tsoka loyamba liti lidzagwirire ntchito m'dziko lapansi. Inu ndinu opemphera zoona, chifukwa chipembedzo chimakuonani mukubwera mkachisi, koma mwina ndinu membala mchipani cha tsoka loyamba. Tamverani, mwina mumayima ndikuphunzitsa pano amayi ndi abambo, ndikulalikira uthenga wabwino, inde timakuona ni choncho, koma mwina ndinu membala wa tsoka loyamba. Kodi zikumveka zimene? Ambiri anthu akuyenda m'matsoka oyambawa. Tsoka limeneli lidzakhuza anthu ambiri ku dziko lapansi, chifukwa tsokalo silidzayenda palokha mwa chifuniro chache, lidzayenda pamodzi ndi chifuniro cha Satana, pamodzi ndi ziwanda zimene zidzayenda m'makomo, pa mpingo, pa khomo, pa banja, pa munthu, kukachitisa tsoka lina lache likasause pa banja limene lolo. Ena lakhuza tsoka limeneli la mtundu wanji, mkazi adatenga wokongola waoneka bwino, koma kuti akhale bwino zukanika mkazi ndi wamwamwa ndizoteka kuti uli pa chalichi, koma bambo tsoka loyamba linakukhuzani. Tamverani, ndidakhala m'banja limeneli kwa nthawi mpaka ndabereka wana, koma ndikudabwa kuti mwana wanga akung'animira ngati zikwakomo zakubala, sindikudziwa kuti chikuchitika nchani. Tsoka loyamba likhoza kukukhuzani mwa njira iyi kapena inayi. Tamverani, ndili m'banja la bwinobwino, koma palibe mwana sindimampeza. Mwina ndizotsatira za tsoka loyamba. Ambiri akupemphera, koma tsoka loyamba lidakhuza.
Tsoka loyamba lidakhuza. Mwina linakhuza banja lanu mwa njira kapena inayi. Ameni mpingo. Tamverani. Ngati inuyo daile mumadandaula ndi chikhalidwe cha amuna anu, lero mudziwe kuti ndinu membala wa tsoka loyamba. Ameni mpingo. Ameni. Ameni. Chifukwa chimene amabisira ndalama sindimachidziwa. Ayi, lero muchidziwe ndinu membala wa tsoka ngabwera ndi Yesu amene amachoka tsoka loyamba. Ameni mpingo. Amene achosa tsoka limenelo. Chifukwa nthawi zina zake machitidwe a zinthu ndi odabwisa kwambiri. Ameni. Bamboyi anali wabwinobwino, ndimakhala naye bwino, koma patunda wandisiya wapita kwakwati wakutsidya. Mwina vuto sabambo, koma inuyo mwakhuzidwa nawo pa tsoka loyamba. Amen. China ndiona nchani kuti banja lizindi kukhala lero banja lina latha wiki ya mawa kukakwati wautsidya kubwerera, wiki ya mawa kwakwati wana anyoni kubwerera, ndikamata zaka 6 ndasintha zibambo atatu. Tsoka loyamba. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye timapita kukalowa mpingo titanyamula cha abusa anayesera kupemphera mavuto osatha. Linali tsoka geredi ya mapemphero, geredi ya matsoka. Anthu ife tili ndi geredi ya matsoka, geredi ya minyama. Kulima 1 yeka nzanga hafu yeka, wafu yeka ngolo 10, wa 1 yeka ngolo imodzi. Tsoka loyamba. Kodi zikumveka namuno? Kodi zikumveka namuno? Amen mpingo. Amen. Amene adalowera mbanja muja ngakhale tsiku limodzi kwa Nkhoswe sanapite, amangokambirana, amangokhala bwino, akuyendapo ndi ndondondo. Koma ife chitsiru chavuta nchani? Tsoka loyamba. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Mukazazindikira kuti tsoka lili ni magiredi, pamenepo musazindikira kuti zinthu zina zikamachitika pamakhala mtundu wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti tsoka. Amen. Amen. Mbiri yake ikunena kuti mwamunayi adakwatiwapo patsidya apo. Zikumveka asanabwere pa kumeneko anasiya nyumba ya malata ya makomo 2 kulowera kukutulukira kuti nyumba ya pamwamba yolowera kukutulukira anasiya paja patunda kwa mmene abwera kwa inu olo chabwino kuti akangotenga sekera kuti azunguze nyumba mamuna kuti yemweyo anamanga nyumba yekha kukwatiwana ndiwe kuti amange nyumba kuti ukaniza kuti vuto ni mamuna. Tsoka kazikumveka zimenezi. Ndiye mtundu wa ziwanda zimene zizotchedwa tsoka loyamba. Kodi zikumveka izi? Zili ndi kutekera kopotoza chinthu chimene pamene chinkabwera chinali chabwino kufika pa iwe osakhala bwino. Kazikumveka zimenezi. Tsoka limenelo loyamba lili ndi kutekera kotanga kale zovala. Sakumva munthu. Anzako chitenje chimenecho 6 months sichinatuwe. Iwe kungokula lero wiki ya mawa tasuluka komanso chamba kubowoka. Kodi ndunama? Unezoona Amen. Inena akathedwe kaufa kamene ukutha ufa wanu inuyo nteradi lero lo mundimvesese pano nkutheka kuti ndinu mamemba la tsoka loyamba. Amen. Anzanu amadya matumba 2 paja koma iwe ukufunika iweyo pa mwezi anzanu tumba limodzi, koma iweyo pa mwezi matumba 3 kukagaya wiki ya maona mphale apita kogaisa ikamata 2 weeks uonaso cha mphale amangwetu kulichizangalaja kufufuza ndi tsoka
Muntu amene akukhuzidwa ndi tsoka loyamba zinthu zake zimakhala zobalalika machitidwe. Kampani yomweyo inalemba ntchito ena koma kupita iweyo kuangola 2 weeks kungofika iweyo mumva kuti kampani kanga lili pa bakala budi pakala chokocho wiki ya mawa pakaya chokocho ukuyenda ndi tsoka lota inde kuchokocha koso kukayambira iweyo oyamba kumeni ala achimwene ntchito yata tsoka lota ndimenelo loyamba. Amen. Anzano anapita kunyanja komweko akabwera ndi dengu la usipa iweyo kukangofika koma mphepo ndi chenga womwe kupanga mafuta chenga mwamba chuchichi chenga badoko kubwera wopanda kanthu tsoka lota loyamba. Mainda bambo Satana ndiyerekezi anaika matsoka olekanalekana pa matupi anthu ndikuteka kuti mukupanga experience tsoka lina lache pa thupi lanu limenelo ndi tsoka lanu loyamba. Lero muyese mwayi imfa ya Yesu inaona zonsezi kuti Satana anabereka anyamata ache amene amawatcha kuti tsoka lota limene limapita m'matupi mwanda mwa anthu. Kodi ndizoona zimenezi? Ndizoona iniyo mukuona kuti zimenezi ndizoona chimfine iniyo muyechemule mpaka 6 months ndizoona chimfine mpaka myezi 6 simukuganizira kuti tsoka loyamba mukuona kuti zangokhala basi zawamba na iyate ndiuzeni iniyo abambo munafunika kukumana kangati ndi msungwana uja munampasa mimba kana alikaga tanena likana alikagati kamozi msikana anata anayi lero mene mwapita kubanja chaka chino chachinga kuli mwana simukuganizira ndi tsoka loyamba simukuganizira kuti lingakhale tsoka loyamba. Tili ndi anthu ambiri mbiri akuyenda ndi matsoka mtundu wa tsokalo tsoka lota loyamba. Palibe chifukwa chilichonse chimene asungwana awana lakwa koma amenewa pa khomo pawo ndi chisiru kwa makolo awo akukalira kutukwanidwa pa mudzipo chowatukanira chowadera sichitaniso sichizindikaso akangopita pali anzawo onse kuchokapo ngani imene akukamba ndi anzimayi amene yuyu nkumati kodi ine ndalakwa chani? Ayi, Satana amaenda ndi ubatizo umene umachedwa cha tsoka loyamba. Ena munabatizidwa ndi tsoka loyamba. Amen mpingo. Kodi zikumveka namuno masanano musasa uno tikufuna Mulungu atithandize atichosere matsoka oyamba. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Lero tu aba mama yawo akukumbira mamuna anasiyana naye uja kazi kuveka zimenezi akusirira natani naye uja anasiyana naye uja iye ankaona ngati kuti bora katengana ndinda iye ankaona ngati akuzatengana ndi kanyamata kakuda bwino kochecha bwino kofupikirapo kakala katika mimba kachita chochikanene pelako pang'ono kabwerera sana ziwe kuti akupita kukatengana ndi tsoka lota atangokwatira ndi tsoka loyamba amene angalimire sakulula atale amayi omwewa amalima afuyeka ngokwe kuta lero amene amalima usiku ndi usana ngokwe sinatanipa anakwatirana ndi tsoka loyamba. Kodi ndikumveka ine? Amen mpingo. Amen. Ndiye kunena kwake timati uje akangati anakwatirana ndi mamuna akazi uja alibe magazi andalama iya akuti alibe magazi andalama iya ngoti ngati magazi andalama iweyo unakakwatirana ndi tsoka lota. Amen mpingo. Zikumveka kodi zimenezi? Amainda abambo chimachitika mchani kuseri kwanu kumakhala mizimu imene imadzusa machitachita atsokali pakuti maso anu sakhoza kuti kuona koma kuseri kwanu kumakhala bataliyoni. Amen mpingo. Zikumveka kodi? Ndiye bataliyoni imeneyi ndimene iniyo simayiona ndimene Yoswa chapter number 7 zinakhalira
mena amapita pa verse number 4 or 5 anyamata kupita ku ai sana dziwe chimene chalima kumbuyo kwawo kuti akuyenda akanyata aba akuyenda atanyamula tsoka la minyama yanda yaka kodi zikumveka zimene ameni mwanyamula tsoka la minyama yakani mukupita nalo kubanja lero mukudandaula mwana akabadwa zaka osata wamwalira kubereka kamwana mwadusa padera mwaiwala kuti ni amene malo wa mbanja munalowa ndi tsoka loyamba anakukazikani pansi nikukugawirani zovala za masiye ndiye mwatenga zovala za masiye ulenazo kubanja mwatenga tsoka lota loyamba akanakafana kumeneko mukuti mtanda mwatenga tsoka lota loyamba tsoka loyamba ameni mpingo amen kuti zikumveka pano na muno ndaisina ndi mmene mabanja mukwaonera kuti amayendera pa mpingo timalimbana ndi ndani amene amachedwa kuti tsoka lota tsoka loyamba pafupifupi kuti tiyende pa mgwirizano timalephera kuti tiyende pa chiyanjano timalephera kuti tiyende pa ufulu timalephera chifukwa tsoka loyamba timayenda nalo tsoka loyamba limata kukakhala pa lilime la munthu ndiye limapezerera mzimayi ameni mpingo kuti ayankhe malaya aja nnavala dzulo mwachapa kuti angoyankha kuti ayi nayiwala koma tsoka loyamba limakapita kulilime pa unandisira kuti nchape ine mwalimba tsoka loyamba limathamanga kupita kuja palilime ukathamanga kukayankha nsanga amene mumangoyankha za mbwebwe muziziwa kuti limenelo ndi chizindikiro chakuti paino pali tsoka lota tsoka loyamba ameni mbwebwe wakayankhidwe ndi tsoka lota tsoka loyamba ameni mpingo so tamverani verse number 1 chapter number 9 verse number 1 ya chivumbulutso verse number 1 ndipo mngelo wachisanu anawomba ndipo ndinaona nyenyezi zochokera kumwamba idagwa pa dziko ndipo anapatsa iye chifunguliro cha dzenje kapompo basi lekani pamene ameni mpingo amen amene akuona masomphenya ndi Yohane ameni ndiye akuti ndipo mngelo wachisanu anawomba ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba inagwa pa dziko ndipo anampatsa iye chifungulo cha dzenje la pompo zikumveka amen iya ndikufunsa iniyo mwamva iya yakuluakulu tisanenene matama mwamva ya ndikufuseni iniyo pamene popo chimene mwamvapo ndija tawerenga mbale anthu asanamve tawerenga tionenga sanamva verse number 1 ya ndipo mngelo wachisanu anawomba zikumveka ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba zikumveka idagwa pa dziko ikoza kugwa ndipo inapatsa iye chifunguliro pamenepo pakumveka anafunika apereke chifungulo bola akanakhala ngelo zikanamvekako koma ineyo sindikumva nyenyezi yagwa imene inamera miedu nyenyezi imene inamera miedu ulenda kukapereka maki apa zeki zikumveka namu makosana imene yetu ndiye Bible study ya na Mungu ameni mpingo kodi zikumveka na Mungu zinthu zimene zili zosamveseseka tiyenera kuti tizizimvesesa chifukwa mmenemu ndi mmene timaponyera understanding yakulumikizana pakati painu ndi Mulungu timaiponya pati pamene papo ameni pakuti sitikumva
koma tikungopitirira pamene pati kufuna verse 2 koma 1 sinada mendulama ngati pamene pali yesa kufuna verse 2 tiyeni verse 2 ikuti cha verse number 2 ndipo anatsegula pa dzenje la phompho utiyo ndani anatsegula amen nyenyezi ija sinanga nyenyezi ndimene apasidwa cha ya kwatu pansi ndiye nyenyezi ija yapasidwa cha maki yeti ndiye kuti imene kuyenda na isegula zenje ndija kwani nyenyezi imene iyi ndi simbo ya china chake kapena kuti pali nyenyezi za mulungu zimene zimakhala ni miyendo ndi dzanja kusegula maki ni simbo ya china chake ikhala ngati ni simbo ya chinthu china chake amen kodi chimene chichi ndi simbo ya chinthu cha uzimu kapena choipa nyenyezi iyi si ya kwa mulungu ziko za ziko la pasi yeti ndimene yakwayo zikumveka amen inu munayiona nyenyezi imene itagwa nyumba mwanu kapena ndinene kuti nyenyezi imene mukuiona nyumba kuti ndi imene ikutsegula kwa matima sauso pa kwezi umveka zimene ikapita kuvana ingotsegula pa ana nje kuyamba kudwala kwezi umveka zimene amen ikati akwakwana ndadiya nawo ndalama za mteza basi kukatseka pa zikubwera sana ndolo ikupita ndi makii basi pa basi mwana kuyamba kutsegula po mwana kutsegula zata ndalama za ndolo pa kukatseka kwezi kumveka zimene mukuikanizira bwanji nyenyezi imene yakhala ikuyenda ndi kutsegula mavuto mmakomo mwenda mwandu lero tiyisake mpaka izime amen mpingo wamu chifukwa kubwera kwa Yesu akubwera kudzawala ngati nyenyezi ya thanda imene ikazimise nyenyezi zina zimene zimachita control mabanja a Chikhristu amen mpingo ambiri nyenyezi yawo ndikatangale lero lamaoneka oshaina owala chifukwa amapanga katangale kuntchito pamene tikubwera kwa Yesu ntchito yake ndikuzimisa nyenyezi iti imene yoyo kuti ayatse mapezedwe ena amen kodi zikumveka zimene mapezedwe ena amakobiri mapezedwe ena andalama amene mumapeza tafunsani watsegula ndani makii okutsogolerani ku ulemerero umene muli nawo akuchokera mdzanja la ndani chifukwa pano pali nyenyezi mwatsuka yangokwa pansi ikundidabwisa chifukwa ili ndi makii ikupita naitsegula kodi zikumveka zimene amen anasegula liti mavuto mukukumana nawo tutitsekere chaka chino chachinga chachitatu mukuvutika ni mavuto ati amene mungodandaula yosanama ayi ndipo abusa tipempherereni anasegula liti inaenda nyenyezi imeneyi kukawengerera amuna anu pa ndi kukatsegula chitseko cha chisembwere pa mukuzunzika lero chifukwa katundu uyu nyenyezi yopanda miyendo iyi inaenda ndikukata inuyo mukuona kuti pamene panatseguka ndiye pakuuka mavuto pakuuka masauso ndipati ndili ndi Yesu pano atseke amen chifukwa ena atatsegulira panatseguka kusamvana amakangana zinthu zosadziwika bwino nyenyezi yake nditi ili ndikutekera kotsegula dzenje ili ndikutekera kotsegula vuto lina lake kodi zikumveka zimenezi anatseka chitseko cha chikondi ndikutsegula chitseko cha udani ndiye mwe ucha lero thupi lomwe lija maonekedwe omwe aja koma abambo akakuonani ngati achemwali yawo anatseka ndani mukunganizira kodi amene anatseka ndani amen anatseka ndani nyenyezi zimenezi zimayenda ulendo pa business mandazi abwinobwino
otsekemera bwino otira bwino shuga wachilengedwe bwino wina ali ndi zitumbuwa zache za soda zopanda ngakhale shuga zikumveka eti koma wazitumbuwa zopanda shuga nyenyezi sinakatsegule chilichonse paiwa anakutsegulira soka taziona mandazi okoma asakugudwa mpaka kudya ndachanapo akatseka zili ndi kutekera kukatseka pamene pamachoka makobiri amen pamene pamachoka cha mwayi zimatseka kete ndikulankhula kuchokera ku experience yamene ziwanda zimagwirira ntchito dziko lija la satani zikabwera kuti zikufuna kuchita ntchito yake zimayenda ndi makii amene munkapeza ndalama lero ndalama sizikupezeka chinaletsa kuti muyambe kumapeza ndalama ngati mmapezera kale mukuchiziwa ngati verse number 2 Chivumbulutso 9 verse ndi ya 2 ndipo anatsegula pa dzenje la phompho ndipo unakwera utsi wotuluka dzenjemo mmene mwabanikira mukuona banja chimene kuyimika kagalimoto kako ku palanki uli muusi wasatengedwa kumangotengedwa galimoto zachaingeji zako osata uli pa usi kaya amen pinga kodi zikumveka zimene zanangu mene munadyera buledi kale kuti ndrama ikatecho ya buledi ntayo mwe budget wanafunika so mchere pomwipa kutecho kuzembesa ku buledi osampesa buledi mwezi wa 6 uno osapesa ufulu uli pa usi ndangati amene mukupembesa koma muli pa utsi amen ndangati mukupembesa muli pa utsi nanga ndi utsi wa tundu wanji ziko mu chifo cha manyi wina wakweza kale dzanja lacha pakuda chimwene ine ndikupembesa koma ndili pa utsi amen mainda bambo ziwanda zimenezi zimatenga akazi wakongola ndikukatsekera pa utsi asibambo kumangodusa osakwatibwa olokufusira osafusiridwa chafuta ndi chani kuoneka bwino koseko zinayika pacha pausi amen kwezi kumveka ziwezi mabanja ena achanawo sakala mabanja chifukwa ziwanda zinawenderera ndi nyenyezi imene inakatsegula dzenje ndiye mpaka pa dzenje paja panayamba kutuluka cha utsi umene unakuta nawo onse imene ndi demonic smoke papita iwepo kukongola kwakoko asibamba kungoona ngati padusa hule koma usali hule kwezi kumveka zimene utsi kungofika pamudzi umaona kuti koma amene atibwereserawa imene ili ndi mpapa kudusa popo anthu kulowesa zovala zawo nyumba kungodusa iweyo anthu kulowesa zovala zawo cha nyumba amangwe zakongolera nyamata zaka katamini ali kuno angakhala kuti angabeshatiye munthu koma kadusa iye izovala ndo amalowesa cha usi amen mpingo unakuta cha utsi ndiye utsi umenewu umata kukuta mbali ina ya chikhalidwe cha moyo wa munthu mkhristu amen ndabwino konseko abambo amene wawa koma akafika pa mfundo za kugula chakudya utsi sizilongosoka bwinobwino amen mpaka banja limagona ndinja ndi mbali iti imene mukuona kuti kukutuluka simoko yabwera ndi Yesu pa musanapye kotheratu fo utsi ndi chizindikiro cha moto amen muyakatu amen mutaninu muyaka mbali ina yache kutuluka utsi chikhalidwe chanu cha mabanja panu mbali ina yake sichikulongosoka bwino kani mbali ya mithulo utsi mbali ya umbombo utsi ukuonekera ndiye ukukupangani kuti akazi anu azikudandaulani amen utsi wa anthu ena ndi pakamwa zikulala atatu izi utsi umauona bota ukati ufuke kuyambira 9 koloko nyama ya uje akuti chuni chache tukuyamba kwake
Amaya uje. Amaya uje. Kaza fikiri mbambwe. Yemwati anabwera amaya anu. Nge zinakhala maji. Sina ngainenda ngodabwa. Mteza ndaupeza hafu teza. Nge zinakhala maji. Inetu inu sana yanketu. Inetu inu ndikuuze. Nimamva kupeteka manjanga tona nizikera nimalima tu ine. Inetu inu ima 6 koloko ndizo kumunda ine. Inetu inu uchi. Amen. Kwa hiyo kumveka sisi. Kwa maana nimebala kuchali jikuda amuna anu watu na beti madalila kundwa. Nsaka saundi wawa tikuti amangaoka. Kwa hiyo kumveka sisi. Amanga jani? Amangaoka. Kwa makunyumba umene undi uchi umayamba kufuka tukolo. Ndachedu saso. Nkoma 9 koloko ya mazuru. Ayamba 9 koloko mpaka ja? Mpaka filikulu. Amen. Kweli kumveka zime? Iwe kuti uzio kuna mata akula wawaba nikapumidwe. Mkazi kuti afusila bamba uje ni chani kuopa. Akuzimu ndati kuti imene hii. Ndi usi. Inu, andu ena tikunamizana kuti timapempera. Ayi, sitino yambe kupempera. Ndikhalidwe limene timapanga makomo mwatu. Nditu nyenyezi na yaka yopanda miendo inabwaja. Amen. Mapeto yake imatsegula chiseko cha pompo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndaka ngotsegula nkula amene kaya kutuluka umphawi zanu zimenezi. Kodi zikumveka zimenezi? Akangolowa ngelo amene ndi makiyi pa banja lanu. Akangoti pata ndikutsegula kaya atsegula usiwa zanu zimenezi. Muli pamoto. Amen. Kodi mukudziwa kuti atalowa ngelo amene ena anatsegulira matenda mpaka pano akudwala. Amen. Sisi ziwika bwino kuvuta mbale chinavuta ndi chani? Nangoona thupi kuzizira mazulu. Ayi, tanena chilungamo chinachitika ndi chani? Basi nangoona kuti basi mosemu mumu basimamba kupanya. Kulepera kuti anene chilungamo. Usi unaseguka nena bwino zinakhala bwanji. Sakunena zimene zinakachitika kulumu. Angonena kuti nangoona umumu kuyamba kupanya umumu. Usi mwaka usegula da. Amen mpiko. Ngelo amene angatuluse mavuto amitundu. Pabanja la Chikristu ilili loyembekezeka kupita kumwambali. Amen mpiko. Inuya mukakhala pamene mulipo. Inalisana chokepo pano. Ndi mbali iti imene mukuona kuti koma ngelo uyu atagwa mbanja langa ndi makiyi ake. Anasegula chiseko ichi. Nchimene lelolo mbanja muno chimakhala ngati siti kumvana. Mbali yake iti. Imene maoneka kuti koma abambo wandabwino uku, amayi wandabwino uku, koma mbali iyi. Chikristu ana Mulungu, mpingo wa Mulungu, siufunika kuti khala choncho ayi. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Zikumveka zimenezi. Koma tsopano pano tikuona ngelo amene akutsegula cha pompo. Amen. Anali ndi chani? Ndi makiyi. Ndiye pano tapeza kuti inali cha nyenyezi imene ikutsegula cha pompo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Tiye mbale wanga chinachitika chani pa dzenjepo? Ndipo dzuwa ndi thambo zidada chifukwa cha utsiwo. Amen. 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 Ine ndikupaseni lero kuti dzuwa ndi thambo ndi simbo ya ulendo wa moyo wa munthu. Amen mpingo. Kazi kumveka ulendo wa moyo wa munthu. Lelolo interpretation muyimverero si jayi. Koma ndikunena kuti pamene pa iniyo muutenge kuti umene ndi ulendo wa moyo wacha wa munthu. Amen mpingo. Ndiye Bible kuti dzuwa ndi thambo zinada. Amayi ndi abambo mukayang'ana anthu ambiri dziko lapansi tikuyenda pakugwa kwa mdima kwa thambo ndi dzuwa. Ulemerero wathu uli wa dini. Ufulu wathu ndi wa dini.
zinthu zimene tikanakhala nazo tilibe tikulephera kuzipeza chifukwa Satana wachitisa dimu dera lina lache. Dzuwa langa linalowa masana adakalipo. Amen. Nyamata ngatine patunda ndangopeseka kuti ndikusowa zofunika za pamoyo wanga. Amen. Dzuwa landidera. Amen mpingo. Ndayesera kupita kukanengo kuti ndikafune ntchito. Dzuwa matsulo ano amainda abambo ngati sinu muchiwe kuti pena pake nsanu dzuwa landidera. Akuyesera maganyu akapita pa khomo la ganyu akuthamangisa kuti ndi wakuba chokani. Dzuwa landidera. Akuyenda azimayi atabereka achanawo kuti akapeze maganyu ochapa, koma maganyu ochapa usakupezeka so 25. Dzuwa ladera. Ambuye awakumbukire ndipo Mulungu akukumbukire. Amen mpingo. Muitane Mulungu. Tikachita chonchi ana Mulungu ndikumango konda kuzipemperera toka tizidziwa kuti kunjaku ena dzuwa ladera. Amen. Palibe paliponse pamene analakwa anaphunzira ali ndi mphamvu koma dzuwa ladera. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Ndi amabwera anthu dzuwa likalowa pamabwera aphungu, likalowa dzuwa pabanja pamabwera anthu. Kodi amwali ndembo kuti amapanga chani kweni abambo auche muti amatani amangokhala ndi zimatheka ndi inu zimatheka bwa ngokhala basi ya mwali dzuwa lakutani lakudera. Ena amafuna kukhala ochenjera panzawo koma musamasewere ndi anthu amene dzuwa linadera chifukwa Satana amayika pandima anthu ena ache amatakwa apanikiza ena ache. Muzidziwa kuti Mulungu wawo alipo amene akoza kusandutsa usiku kukhala masana. Kodi zikumveka inu? Amene amasandutsa usiku kukhala masana ndiye Mulungu amene ndikumulalikira pano. Kaya muli kutali dzuwa linakulowerani, ndili ndi Mulungu wosandutsa usiku kukhala masana. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. Ine ndikunamizeni ngati ndinali ine kumene dzuwa litalowa ine ndi yayayo linatilowera masana adakalipo. Timakhala opanda chiyembekezo cha ufa, ndinena ufa kodi tiliye liti mawa. Kodi zikumveka zimene? Ineyo ndikamabwera ndiye kuti mkazi amayembekezera kuti ndamene ati abwere ndi ufa odya nthawi iti imeneyo. Kodi zikumveka? Ufa wina mwafusa amene umapezeka 9 koloko. Ufa upezeka 9 koloko ndi ufa amene ufa ukabwere 9 koloko pakomo ndiye kuti ndi ufa anadya. Fusa ni amene akuyankhani umabwera 9 nimabweresa ufa koma 9 koloko ya usiku. Dzuwa litada koma kuli Mulungu ana Mulungu amene amasandutsa usiku kukhala masana. Amen. Ndikunena pano ina ndili ndi ufa uli ndikoza kudya miyezi 5 sikunasanduke masana. Sanduke masana. Ndiye ndikulalikira Mulungu ameneyo kuti usiku amata kusandutsa masana. Amen mpingo. Ngere uyuyu ndi wogonja akunama amene olani makiya cheo makomo ena ife tikumuletsa kuti olokugwa kokha iwe nyenyezi makomo paino usagwe zikagwa uzikasegula uko makiya ko uzikagwera lawo nyumba ya neba kukomo kwa ine ayi. Amen mpingo. Koma Mulungu amakwanisa koma amainda abambo tikamapemphera tizidziwa kuti anzathu akuyenda usiku masana adakalipo. Amen. Dzuwa likulowa masana. Amen mpingo. Ukaidi anthu akugwira koma kugwirira mmakomo chifukwa cha mavuto amene anthu akukumana nawo. Kodi mavuto amenewa pa mpingo akabwera timathana nawo bwanji? Amen mpingo. Ndi chipangizo chimene Mulungu anapereka chothera mavuto pa mpingo. Chida chake kasu lake ndili maziroka konda nzako ngati mene umazikondera iwe mwini.
Ameni mpingo. Ndiye kasu limene Mulungu akupereka lero. Ambiri amene akuzunzikawo akuzunzika chifukwa chakuti kasu limene lolo ena ainu mulibe lotchedwa chikondi. Ameni mpingo. Inuyo mukanakhala ndi kasu limenelo sibwezi pano mukoma mtukwana mkazanu chifukwa cha ufa umene inuyo mwalima. Yesu amakalima nawo. Amen. Sibwezi pano mukumachita nkhanza zotere mukanakhala kuti muli ndi chikondi. Koma chikondi chikatayika ndi pamene mumaona kuti ena akuyenda padzuwa. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Mundikana nduna zina zaboma zimene zimadya ndalama. Wina wamanga nyumba ku Dubai. Ndikuti amanga nyumba ku Dubai. Nanga taululepa. Dokotala amanga nyumba ku Dubai. Kafukufuku wa nyumba ya amene adokotala akumveka kuti ndi wa mamiliyoni dollars. Kodi zikumveka? Amen. Nyumba yakayo ikuonesa kuti ndalama zache 25A sekita B ka sekita 7 yonseyi iyi ikoza osamapita kunchito kumadya mama wa masana mazulo nkumasambaso mama wa masana mazulo kwa miezi 12. Amen. Ndalama zache. Kodi zikumveka zimene? Amen. Mwena kudziwa kuti anthu ena akuyenda padzuwa chifukwa cha mchitidwe wa anthu ena amene asowa kasu lotchedwa chikondi. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Pa mpingo ana Mulungu tikamapemphera tidziyang'ananso aumphawi akukhala bwanji. Zikumveka kodi zimenezi? Amen. Kusonkha ndithu chachikhumi aitanena Alevi abusa akhalepo. Amen. Chachikhumi ichi timati tigawire kwa umphawi. Amen. Abusa pemphererani. Chifukwa makiyi otesera dzuwa limene ena likwaomba lerolo ndi chikondi. Banja likasowa chikondi, anthu akasowa chikondi, dziko likasowa chikondi, aumphawi amachuluka pa nthawi yofunika akanapanda kuchuluka. Nunama kodi ine? Ameni. Amen. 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 Zikumveka zimezi? Muzayesere ndawi ya njala. Amen. Muzatuluse chimanga chanu chichi. Muziza yeza mbalize. Kodi mbale ndi chama dia pazi. Mama inja chanu. Lazima inja. Ini pazi sili kukwana pali ya pazi ima kulira hapo kuposa. Muzatenga mbale ya pazi ija ndikumampasa ja muntu paika mudzimwanu padera lanu limene muli koma nthawi yanja. Kodi zikumveka zimene? Muyezo wa pazi limene lolo zikomo amapita pa matumba awiri achimanga. Amene akuchokera kwa munthu. Amene mwampasa ya pasi. Amainga bambo tiphunzire kuti dzuwa limene lili kuwalira ena ifeyo Mulungu watika pa nthawi yache ndipo kuthekera kotesa mavuto ameneyo ife tili nako. Amen mpingo. Amen. Tiyeni zimene tili nazo pa mpingo tisakonde kudya toka. Amen mpingo. Anzatu sotata tapasi. Kodi ndikumveka ine? Amen. Ndikumveka ine? Amen. Verse number 2. Yomweyo mbale wangu. Verse number 2. Ndipo anatsegula padzenje la pompo. Ndipo unakwera utsi wotuluka mdzenjemo. Ndipo utsi wa ng'anjo yayikulu. Ndipo dzuwa la thambo zinada. Dzuwa ndi thambo zinada. Amen. Amen. Mukuyimva nganiyo? Chifukwa cha utsiwo wa kudzenje. Verse number 3. Amen mpingo. Amen. Bible likuti mdzenjemo munamba kutuluka cha utsi. Ndiye utsi umenewu unakadesa cha Ndoleta dzuwa ndi thambo. Ndicha ni chomwe? Ndi thambo. Ndi pamene anthu amanenera kuti mpingo uja sitikalowa. Ndoyipa.
chifukwa mpingo ukuti ukudera kuchoka kudzenje kunyumba kwanu, chifukwa inuyo ndiye thambo ndija pamene anthu ambiri mbiri amabwera kuzausa pa zinthu za Mulungu. Amen. Ndi chithunzi chanji akuchiona nawo mpingo uno wa 3 angels? Ngati anthu sangaone chikondi icho sichikuoneka chifukwa kuti chikondichi chasowa kubanja. Amen. Amen. Ndiye kubanja kukutuluka utsi umene ukupita kukadesa mtambo ndija ndi dzuwa. Amen mpingo. Amen. Zosatira zache anthu akungosuzumira mu mpingo nkumabwerera. Amen. Amen. Mmene achitiramu nanga ntamwalira azabwera pamaliro. Nauza ine ndinakumana nawo pansika kwauza kuti amwene ine malungo kutere ndikuchokera kuchipatala kapena ayi mwana amadwala ndabereka ayi ndikuchokera kwa Isa Jackson. Sana imbe sofoni kapena kufunsa kuti mwana uja muzuka naye bwana. Amen. Amen. Mmene mwachitira ndi odwala wanu uja zimene zija zadesa mtambo ndija zikumveka zimenezi. Amen. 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 Nganzizungulira uko ngati ndiduse pakati mmene mwachitira ndi saka zadesa dzuwa ndija. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi. Amen. Usi mwatulusa uja wadesa ja Dzuwa ndijani nditambo. Anthu ozungulira pakhomo pasaka ali ndi kuthekera koza joina mpingo kapena kutuluka. Amen. Chiko chamene niyo mwachitira. Lilipo tsiku munapita kwa saka mmene mwaunjikirana pamene papa ukamuona saka lilipo amene mapita ni mozi paika mapita mpingo. Munapita ko mpingo. Ngati munapita mulilimwayi ndekuti papabwera dzuwa ndi uje sizida. Amen. Zikumveka sizidani ngoma ngati simunapite dzuwa ndi tambo zada. Amen. Amen. Kodi zikumveka zini. Amen. So ule ndimafuna kuchenjeza kuti mmene iniyo mukuchitira hando anzanu pa mpingo abale ofuna kuzachoinaso mpingo amaona mtundu wa utsi umene ukutuluka pa dzenje limene umadesa chipembedzo chanu, umadesa mpingo wanu. Amen. Kodi zikumveka zimene. Amen. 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 Zikachuluka mbiri zoyipa pa munthu, utumiki, usogoleri, mpingo umata chifukwa limene lindie utsi kukutuluka utsi wanji pano pa mpingo wachiuzimbi. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene. Amen. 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 Ndikulimbikitsa kuti muyenera kumakhala mchikondi, chifukwa mukapanda kupanga chikondi molongosoka ndi chimozimozi mmene anachokera Aisraeli pa Yoswa chapter number 7 ulendo ku Ai anangoziona iwo okha takwana amuna basi zakuti ku Ai kuliso amuna sana werengere. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimenezi. Amen. Nchifukwa chake amainda bambo mundione ine utumiki umene ndimalimbikira utumiki okudzivisani kuti ku Ai kuliso cha. Amen. Awa mango nina za sataniki awo basi alibe nkani ina amatiuza zacha ndilibedi ndikugenza kuti Mulungu anandiyitanira zomwezo ino ndi nzondi. Amen. Zikumveka Amen. Tawerenga Yoswa uja kodi anali verse chani mechi? Verse number 5. Ya verse number 5 ta verse lani ikuti bwa Verse number 5. Aha. Ndipo amuna aku Ai mwamva anawakantha amuna ngati 30. Amuna aku Ai anawakantha amuna ngatiwo ndi Aisraeli. Amuna enawo ndi aku Ai ndiye kuti ku Ai kunali amuna pasopo ku Ai kuli amuna. Wasatipa kuti munakhala chipembedzo cha 7th day basi munatha Ai muuzidziwa kuti musenchale maponda ino kukutuluka amuna olimbana ndi mpingo wanu. Amen. Ena aife tili ndi chiziwiso cha amuna ati tiyanena kukuuzani kuti kuli amuna ndi kuderera komweko ndi mmene mukuchiona chipembedzo chili myendo mwamba. Amen.
Sepeside miyendo ili mwamba tu. Simukuziwa? Chikuchoderera zakuti kuai kulija sakuziziwa. Amene wangati simwa asamala bwino ndi amene ati agwetse. Ndiye zakuti kuai kuli amuna ndi chimene Akani akuti zina chitika kumene koko ndi zakuti akunena amuna opezeka kucha kuai. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amuna okhala mu ai ndi kunena amuna opezeka mchipembedzo chanu. Tamverani, amuna opezeka ku ai ndi kunena zopanda maonekedwe zimene mumakhala nazo m'manyumba mwanu ndi amuna aku ai. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Inuyo mkakagula liviloni chipembedzo chanu chikuza ni kuti liviloni alibe cha? Koma ine ndikuza ni kuti amene utunda amuna akucha? Ndi zimene Akani akuti mwakuti. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Liviloni ndi amuna akucha? Aku ai. Chimachitika ncha? Zipangizo zimene Satana ndiyerekezi anazibisa pakati pa ife kuno ku dziko lapansi mwa njira ya chitukuko kapena njira ya makono zinatikhalira amuna aku ai. Zimadziwika tsiku la nkhondo. Kodi tsiku la nkhondo lanu ndani inuyo? Ndi tsiku limene mumagwada pansi kupemphera kuyitana Mulungu kuti akugonjetsereni kapena akuyankheni pa china chake. Mumapezeka operewera ndi olephera. Amen. Chakulepheresani ndi kuperewera nchani? Msilikali wokugonjesani ndi amuna aku ai. Botolo lakereni limene munayika pa khomo lanu. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndi mojere amene munayika kuti munzola kuti muyera kucha kumaso. M'Baibulo sakumfotokoza kuti ndi chimo ai. Naye Akani zakanika wangoti mwakuti. Momwe wafotokoza ngati wakanika wangoti cha zakuti. Amen. Zakuti inuya mukukanika kukala Mkristu wolongosoka chifukwa cha zimene mwamanga kumutuzo akhonja anu. Amen. Ai ni ndani ndamuna akuchani ameneyo aku ai. Koma Akani wangozicha kuti mwakuti. Amen mpingo. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen mpingo. Sono tamverani, Akristu ambiri timasunga sabata koma timalephera kuchosa amwakuti mmakomo. Ndumveka ineti? Ndikumveka ineti? Amwakuti mmakomo ndi amene timalekerera, ndi amene alanda territory yaikulu ya uzimu. Gawo lalikulu la Chikristu chathu lalandidwa ndi mwakuti. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Inde kodi mumadziwa ino kuti mtundu wina wa zovala umakulepheresani kuwina nkhondo pamaso pa Mulungu? Amen. Chifukwa zovalazo zimakhala kuti zadzaza ndi masimbo olemekeza milungu ya chikunja, olemekeza milungu ya pansi pa nyanja. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi zimene zozo mwavala inuyo nyumbamo kapena achana anu nyumbamo, mukuganiza kuti chigonjeso ndi chipambano chichoka kuti? Chifukwa amene ndi amuna aku ai amene inu simmaona popita kukamenya nkhondo, koma ndi amene akuta nini? Akugonjesa. Pofusidwa mulephera kufotokoza chimene chinachitika kuti mupezeke kuti mwagwidwa chigololo. Mapeto ake mungoti mwakuti. Amen. Mwakuti wanu anali ndani? Abambo tili ndi mchitidwe wa perfume. Amen. So pano maulendo opita pasi pa madzipa pali makosana ena akamene amatchedwa kuti mamemedi. Memedi ndi half human half spirit. Memedi ndi half human half somba. Chimakhala pasi pa madzi. Kodi zikumveka zimene?
Amen. Amen. Anali kuti Memedi pamene chigumula cha Noah chimayenda kantunduka chamuma kapeza pa Genesis chapter number 6. Amen. Kodi zikumveka zimene? Aja anachedwa ngati ana a Mulungu amene aja anachita half human half spirit, anakwanisa kupita pansi pa madzi. Zikumveka? Nkukabisala kumapanga pansi paja pamene anthu onse anatha kusiyapo Nowa yekha, zimene zija zinatuluka kudzakhala panja pa madzi. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndi zimene zimachita rule the entire kingdom ya pamadzi. Makosana ake ndi ati? Ndi amene aja. Kodi zimene zija zimabweresa chani ku dziko lapansi la inu ndi ine limene tikukhalali? Number 3 kapena 2 kapena 1. Number 1, amene aja ndi achaini ake amene amalenga mafungo, masensi, senti wa fungo. Kazi kumveka kaya? Achaini ache ndi ake? Ndi amene aja. Pachoka chimene chija chimatulusa masenti okwana 12. Chinthu chimodzi. Dzuwa likangotuluka, Memedi mukapeza akununkhira mtundu wina. Likangofika kumasana cha mateni akununkhira mtundu wina. Mmene lisiyendera papa dzuwa liloka, madigiri akatenthedwe, akangowomba madzi aja kutentha, katenthedwe kamene koko, temperature imene yoyo imasintha. Mmene amachitira kamiliyoni ndi mmene amachitira Memedi mukafika pa fungo. Kazi kumveka? Mukakantenga Memedi kusamuyika ku weather ya ku Africa kulilongwe, anunkhira mtundu wina. Mukantenga Memedi kukamuyika ku Doha pa weather ya pa Doha yozizira, akanunkhira mtundu wina. Mukakantenga Memedi kukamuyika ku Chikwawa pa weather yotentha ate chakuti degree yakatenthedwe, akanunkhira mtundu wina. Kodi zikumveka zimene? So tamverani, that technology akumidima ndi amene anapita kukatenga zimene zija, nsomba imene ija ndi kukaberako cha mafungo. Amene anapanga zimene zija oyambirira ndaluya anzathu aku Arabu. Kulibe munthu wina ku dziko lapansi wanzeru amene amakwanisa kuchita mixed perfume ngati muluya. Kazi kumveka kaya? Amen. Amen mpingo. Amen. Ndiye study yawo ndi yakuti munthu ukachita perfume umakhala kuti wapeperera umodzi mwa mtundu wa chimemedi. Ndiye kuti iweyo umazichita bluetooth ku spirit ya kumadzi. Marine kingdom imakhala ili connected ndi nzibambo amene amazola cha perfume. Umakhala uli connected ndi kingdom ya pamadzi. Kodi ndikumveka hivi? Amen. For that kugwa mchigololo ndikosavuta. Zikumveka? Chifukwa chake ncha Memedi ndi chimozimozi mmene zimakhalira nkhuku. Memedi chinthu cha pamwamba kwambiri chimene amachipanga pafupi ndi kukumana, kugonana. Kazi kumveka zimenezi? Ndipo zimasinthana pa mibado yawo, pa mafamily awo. 6 o'clock mamawa gulu la Memedi limapita ku gulu lina. Gulu la Memedi achimuna limasemphana ndi kumasinthana. Ndipo silichitirana nsanje. Memedi akapeza kuti fuko limodzi lokaloka likugonana pa chimemedi pawo, Memedi amene amalumidwa. Koma kwa iwo Memedi wantundu wa chimemedi uyu kupita kukagona ni Memedi ena, kwa iwowo chimenecho ndiye chikonzero chabwino. For that spirit imaenda limodzi mufungo la maperfume likamapita kuno. Uyu olemba akani akuti mwakuti. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Ndikuchenjeseni pa mkasamba pakwana. Amen. Koma katipya ngani imene ndikani yosausa kwambiri. Kodi zikumveka zimene? So tamvera ndikuze. Mukalowa nkalasi ya chipembedzo cha Satana amakutengera ni munthu.
ndikukupasani. Ndiye munthu kuchipembedzo cha Satana amampanga kuti munthu ali ndi zigawo 12. Kazikumveka? Amen. Koma akamanena pathupi la munthu uli akamatchula ziwalo amanena kuti munthu ali ndi 2 secret room. Kazikumveka zimenezo? Pamenepo tinde kuti mwantenga munthu akuyikirani apa nkalasi ya sataniki afuna achite study munthu mmene alili. Amen. Ndi akati 2 secret room ya munthu ndija kuchipembedzo cha Satana ndi kunkhwapa. Ukuku amakutcha kuti ndi ma secret room. Kazikumveka zimenezo? Amen. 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 Magazi anu mtundu wanu ziwanda zimadziwa kanunkhidwe kamagazi a munthu aliyense, koma kuti adziwe kuti gulupu ya magazi a munthu uyuyu imayenda mwakuti amadziwira pamene mukuyasamula cha nkhwapa zanu. Kafungo akaka mdzanja la ziwanda ndi choyezera cha mtundu wa magazi a mthupi mwanu. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. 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 Testi ina ya magazi a munthu kwa azimayi ndi nsambo. Kazikumveka? Ndi chifukwa chake spirit world ya pansi anatulusa mtundu wakasamalidwe ka azimayi powapangira zija zimatchedwa kuti masanitary pad. Kodi numveka hivi? Amen. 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 Anadziwa kuti sizichapidwa zimangotayidwa, ndipo pamenepo mtundu wa ziwanda ukamayenda umafufuza fungo la magazi amene akwafuna. Amadziwa kuti mtundu wa magazi tikwafuna ife angapezeke chako mabakulu kwina kwake uko, chifukwa ndi kumene sigino ikumveka. Imveke bwino chifukwa akasamba akungotaya. Kodi zikumveka na Mulungu? Tili mosi kodi? Now this mermaid mchifukwa chake mukampeza kuti munthu aliyense amene amayenda mu programu za perfume amayambira ku secret room kufaira cha perfume. Amane ola kale kuti wavala kale safikira pye ife tinali gulu lomwelo la perfume tanzola kwa baso sati masewera wodulaso waku Italy. Kodi zikumveka zimene? Koma perfume sitifikira pye timambira cha. Kazikumveka zimenezi? Amen mpingo. Kodi perfume amagawa chani ku dziko lonse lapansi? Amagawa mzimu osaopana, number 1. Number 2, mermaid ndikanyama konyada kuposa chamoyo chilichonse chimene chimakhala m'madzi. Chinyama chimene chicha ndichoyerekedwa kwambiri. The moment munthu akuyamba kupanga perfume, munthu amene amakhala kuti wajoina mchigawo cha dama, ndipo amakhala kuti wayamba kukhala munthu onyada. Mwa njira ina perfume ndi kunyada. Sono kunyada ndi chimo pamaso pa munthu inuyo musapake. Amen mpingo. Ngatizungulire pamene pungati tilunjike inuyo musadzoli. Amen mpingo. Tamverani. Mukapita machali chanza atu amene zimene zisadzitsatira mizimu ya chipembedzo cha Satana pamodzi ndi ziwanda zija zimatchedwa ma spirit attack, okapanga attack ku ma organization kumene kumatchedwa kuti machalichi. Zikumveka kodi? Mchalichi mumakhala mutaunjikana mtundu wa mafungo olekanalekana. Chalichi chimosi mungakhale ma perfume 24 ndiye kuti mwatenga zigawo 24 za mitundu, mibado, mafuko ama mermaid ali chalichi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Wakuti atangoti awasiye ma mermaid tapitani mukatenge fungo lanu. Abusa atakusala oka. Abusa salamo ja? Komaso akasalamu amwayi ayambira abusa kwa akangandirana daka zawo. Machali chambira akoza kukhala wopanda abusa. Atangoti achite release ma mermaid kuchira abwere akhala wopanda cha. Amen mpingo. Machali chambiri
akozokhala opanda abusa chifukwa ndi mchitidwe wasi busa ambiri kuzola cha perfume. Koma ine ngati ex satanist ndikusimikizireni na Mulungu kuti perfume ndi chipangizo china chimene tikuchika mgulu la zakuti. Amen. Kodi zikumveka zimene? Perfume ndamuna akuayi amene inu ngati muli akhristu mukufuna kuyamba chikhristu muziwe kuti kuayi kuli amuna perfume. Kazi kumveka? Mudziwe kuti amene imufunika kuti mugonjese taima ndipo mwino ndenonso mkhale pompa musachoke mpaka pamene ndimalize. Amen mpingo. Amen. Amene ndi perfume. Koma tu perfume ndi fungo ndi scent imene imaikidwa muzimene timapopera zija. Koma ili ndi origin ngati mmene alili petro, diesel ndi zinthu zachilengedwe. Perfume amachoka kuzolengedwa zochedwa cha mamimi. Mu chemistry anapeza njira yosakaniza zinthu zolekanalekana kupanga mtundu ngati mmene timachitira tikafuna kupanga white kapena red kapena green. Zikumveka timasakaniza makala zambiri kupanga mtundu umodzi. Kodi zikumveka zimene? So tamverani kuchokera paluso limeneli zaka zambiri mbiri zapita kumbuyozi kuchipembedzo cha Satana kudali meeting ndikunena za amuna ena akuayi amene mwina Israeli popita anapita opanda chiziwiso kuti kuli amuna iwo anangochita estimate kuchepa kwa mzinda kapena kakulidwe ka mzinda. Ndikunena kuti tikapitisa amuna 30,000 ayi tikanta inuyo mukuganiza kuti mukangolandira Yesu basi chikhristu mwachita chata mwachikwanisa. Kuli asilikali oti mwagonjese amene amatuluka pa nthawi ya nkhondo ya chikhulupiriro chanu. Amatuluka amene kukachita fight za chikhulupiriro chanu kuti chisapite pamwamba koma chitsike. Ndi anachita technology imene tamverani zaka zambiri zapita mbuyozo pamene chipembedzo cha Satana mogwirizana ndi Lucifera pakati pa anthu ku dziko lapansi ankakonza pulani yamene angamagonjetsere chikhristu ku dziko lapansi. Zodzola ndi fungo anazika kukhala mbali imodzi ya wiponi yogonjetsera okhulupirira ku dziko lapansi. Choncho kuchokera mu maperfume anadziwa kuti perfume ndichodula chimapezeka payawo ndi yawo komanso chimakhala ndi anthu amene amakhala nzovala zoti asintha. Tiye ntiwalondole osauka pansi. Sopo zoyamba zinalibe fungo mpaka panadusa zaka 1300 kulibe sopo yonunkhira ikungochedwa kuti sopo basi. Amen. Panadusa zaka zina 72 konjezera pompacha kunapezeka kuti kulibe sopo yokhala ndi fungo. Amen. Koma mmene timayendera mu zaka 2200 kumbuyoko osati 2000 yake yazulu itu ya koma kumbuyoko ndi pamene sopano sopo ya fungo inayamba kupezeka mdziko lapansi. Amen. Anzatu amalini kingdom anathamanga kupita ku makampani kukagulisa senti. Zikumveka pamenepo? Now sopo imene akhristu timasambira ine sindikulesa sopo ndili pano kufotokoza zakuti. Amen mpingo. Kodi zikumveka namu? Amen. Ndikuti msasambire sopo ngati koma ine udindo wanga ndikufotokoza zakuti. Amen mpingo. Ndipo pa nthawi yomweyi muzidziwa kuti brother Twibe amakhala kusamba m'manja. Amen. Mwina ndi chifukwa chimene adandiyitanira kuti ndipezeke pakati pano. Amen mpingo. Tamverani. Masenti onse amene amakhala msopo palibe fungo lililonse limene limachita mgwirizano ndi umulungu wa munthu. Palibe. Amen. Senti iliyonse ya kusopo imakhala ndi impact yokaononga chinthu china chake pakati pa munthu.
Ndi chifukwa chake kuchokera pamene sopo za fungo zonunkhira zinabwera ku dziko lapansi, chiwerengero cha osala kudya chinatsika ndi 60%. Chiwerengero cha opemphera kudzuka kupemphera chinatsika ndi 45%. Kodi ndikumveka ine? Amen. Chiwerengero cha anthu osunga chiyero zomvetsa chisoni chinatsika ndi 88%. Kutisira cha 12%. Kodi zikumveka na Mulungu? Chifukwa chacha mafungo amene amakhala mu sopo amagwira ntchito yanji? Fungo limayenda, mukamalimva panja paja muzimene zija amaphatikizamo petrol. Muzapeza kuti amakupasa ndi timawu timene timachedwa kuti petroleum. Munationa kuphatikiza pamenepo muli chemical ina imakhala ngati yachilengedweko pang'ono imachedwa kuti parabens, imene imapangiridwa kwambiri nkhani za sopo. Kodi zikumveka zimenezi? Fungo ndi mphepo ndi mpweya, kapena kuti fungo limayenda limodzi mucha transport ya fungo ndi mpweya. Ndiye kuti mukangosamba inuyo mumachita breathe mupuma, ndiye kuti mukutenga fungo kulowesa kaenja mkati mathupirani. Amen. Ndi oxygen amene ucha ndi amene amakayamba kupereka kutopa mthupiranda la munthu. Munthu amene amasambira sopo onunkhira ndi munthu amene amangosamba awiriwa amapanga experience yosiyana mphamvu pamene akupita kokavala. Mukamakavala kuti mukungotuluka kumene mpafa, amene mwasamba upanda sopo umachangamuka, koma wa sopo umamva ndithuka ngati ukhaleka pa bedi. Zikumveka ngati ukhaleka pacha. Number 2, mukaona kuti mwayamba kuyiwala. Kodi zikumveka inu? Mwayamba kuta panti munasankha kale yoti muvale, koma kuyamba kuyang'ana pamene munayika cha panti imene munati mukasamba muvala iti imene yoyo. Koma nzake oti wangosamba sanasambire cha sopo amangofikira kutola panti pa kwerekweche wavala pa chakati kwerekweche ntemwende kerekeche isani zipi kwe iweyo usiya zipi losasika waya osambira sopo wayiwala umatuluka lisani losata wayiwala. Amen. Zikakhala za ndiwo amachita kusamba ngati mwana. Adimba mwasiya zanu simunapereke tu za ndiwo. Adimba ayiwala. Ndi chani chavuta? Sopo amene amasambira anapuma oxygen wa fungo lochokera kumamemeti. Amen. Kodi zikumveka zimene za Mulungu? Zikumveka namu zimene. Zimenezi mafungo onse amasopo is a silent killer ya health ya muntu. Sopano musayiwale kuti ukhondo umayandikana ndi chiyero. Nena chilunga mwine. Sono health yanu imapita ikatsika pang'ono chifukwa cha zinthu za mafungo. Ndikumvana kodi pa? Pamene wodzala perfume akulowerera kuchikunja, osambira sopo wa fungo amapita nakafokera wani kaganizidwe. Muyamberero mwana wanu muzingo nsambisa opanda sopo avala azipita ku skulu. Muzabwere kwa ine pakata 6 months muzikayang'ana makope mwake. Ndakuchalenjani pano mukayamberero muzikangonyikeni kutenga zovala kumveka zipita. Mumuyang'anira 6 months muzichita cheke makope mwake. Muzamuona kuti mwana akuchangamuka akubwera wacha wanzeru. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ndi chifukwa chani ana achimbidzi amayamba kudaliridwa adakali ang'ono kusiyana ndi ana mtauni? Ndi sopo. Ana midzi sopo amasowa. Ndikunama kodi ine? Ndikunama ine? Ndikunama kodi mpingo? Kawiri muzapeza kuti anake ndiwo bado anzeru ochangamuka.
amayamba kudaliridwa adakaliacha kodi zikumveka zimene tamverani. Wakafukufuku wina ochokera ku dziko la Saudi Arabia amene ndi achainyache opanga maperfume ananena kuti fungo limene limayikidwa msopo limathandiza kuchedwesa kukhwimisa chija chimachedwa kuti dopamine. Amen. Anyamata ku sukulu ndikati dopamine mwandimva momwe dopamine ndi chemical ina ya mthupi mwa munthu imene Mulungu anayikamo koma imayamba kugwira bwino ntchito yake munthu akakwanisa zaka 12 kupita kutsogolo zomwe chimene chimayamba kumampanga kuti sinavale zikumveka uzoti dopamine wamba kugwira cha yemwe ucha amasambira panja pano mumuona wamba kunyamula kachitini ukasambira kuseri zikumveka mukazamuona wamba kunyamula kachitini kupita kuseri muchaziwa kuti dopamine zikumveka muzamuona kuti sopano kuchipinda kuchamango ndifamba walowa amayamba kugogoda gogogo atati ndilowe amama ndilowe dopamine wamba kugwira chilo cha mwapande womuza muzamuona kuti akunyamula kankeka kake mumva kuti nena ndikona babalazi kukusira ni program ukuku kodi zikumveka zimene azangu lina mizira umuona yeka ulendo kodi zikumveka zimene amakhala kuti mwana uja dopamine yamba kugwira cha now masopo amachedwesa dopamine uja kukhwima ndi anacha amakula sopano pa chisauso kwambiri chifukwa chake nchani iwo aja amayenda pa ulendo omakula movutikira. Amen. Kazi kumveka zimenezo zikumveka kudana mu mapeto ake mukampesa kuti munthu uja ndi wankulu koma kugwira bechi zochitika zache ngati mwana chifukwa fungo lija likachuluka limambamba kunchedwesa munthu uja ine machulike chani. Amen. Kazi kumveka zimenezo. Amen. Kafukufuku ameneyi anapesa kuti ambiri mwanthu amene amakula chochicha mpaka kumbwambwana liratu zaka 50 basa anambwambwana mafungo amakhala anagwira nawo ntchito pakumbwambwanisa cha munthu. Amen mpingo. Kodi nikumveka ine? Amayinda bambo zimene zinthu ndi zakuti zapabuku la Yoswa. Amen. Koma omwewa ndi amuna ku ayi amene ine yomwe inakuadziwa pamene mukulowa mu ulendo wa kunkhondo yoti mukakhala Khristu. Amen mpingo. Simungakhala Khristu osazonda. Yoswa akutuma azondi akata ndiye lero pano muli ndi mwayi pali brother Twaibu nzondi wamkulu komanda wa azondi. Amen. Kulizombeka zimenezi. Amen. Ndizipita kukazonda kumakampani asopo wandiona ndakazonda. Amen. Ndikubwereserani cha report. Yoswa akuti azondi mutanikaye tikudziwa kuti asilikali tili nawo koma azondi ata ndi 7th day ikudana ndi azondi abusa tili nawo amalalikira amabangula kukwanira mumaphunzisa revelation zikumveka mukukwanira koma pampingo pamafunika azondi kuti ulendo uyende bwino. Ndi 7th day makana azondi ndi pamene tinadanirana tu pamenepo. Achoke ndeti nachoka ni miyala tu kuti mkwesa zamaseu kuti libwere pa chuzi mkwesa zamaseu mesa miyala anatumiza alaliki 7th Day Adventist inatumiza alaliki dziko lonse la Malawi. Sindi kunama hiyo 2023 kulo 2024 anatumiza alaliki ndikati dziko lonse ndimvere ini anapita pali ponse pamene panali 7th Day Adventist ndikumaka nena kuti Twaibu ndi wa sataniki musamvere ndipo ndi wa chinyengo ndipo palibe pamene umapita pa mpingo wa 7th Day nkukapezeka kuti sipanapite mulaliki wa 7 kukanena zoyipa za Twaibu ndi amene anathandiza kuti ndichuke. Amen. Kuziwika kuti anandithandiza tundanyo anapita pali ponse
kupita kose napa amene panali chalichi. Koma ineyo ndikamayang'ana format ya mene Yoswa anagonjesera mene tawerenga verse number 2, 3, 4 ya Yoswa chapter number 7 tikumva kuti anatuma cha azondi. Amen. Kufunikira kwa azondi ndikumene kuku ndikunena pano. Munatumiza azondi, anatitumiza Mulungu 17 years. Anatumiza cha uzondi. Pobwera ndakaziwa kuti oho dopamine wa mwana amakhala pa chiopsezo ndi fungo lopeseka musopo. Lero ana Mulungu ndikwatani pano ndikwauza. Amen mpingo. Amen. Kutera kuti musatire zimenezi tichepesa chiwerengero cha ana opanda nzeru. Nimvereni. Amen ana Mulungu. Mukayamberero ngati anthu amumve. Tiki bwino. Kuchi bwino azipita. Amen. Zikumveka kodi? Kailipo ina sopo imakapeseka yopanda ngakhale cha fungo mukwazo mosopo ina alibe ngakhale cha tikiti yana amene yopanda chaniyo opanda fungo azitani azipita makecha azipita. Musira ni 6 months akubweresera ni number 1. Amen. Ichichi mwemva kuti chalepera tasoba onukira muchimva kuti chalepera. Amen. Kuti zikumveka zimenezi. Amen. Amen. So tamverani. Spirit number 3 imene imapezeka kumamemedi komanso kuzinduza sopo zafu. Mamemedi chifukwa cha kusiyana kwa mafungo kumaonjezera so udani umene amakhala nawo pakati pa mtundu wina wa mamemedi ndi mtundu wina wa mamemedi. Kapena ndinene kuti mamemedi kuti akadziwane kuti ili si banja lathu si fuko lathu amadziwana chifukwa cha fuko. Kama kundimva kaya na utamverani. Teknoloji imeneyi ya mafungo ndi ina mwa imene Satana njerekezi anaigwirisa ntchito kupasulira mabanja. Sadziwa anthu ambiri kuti ndizonunkhira zimene amayi amadzola zimene zimathandizira kuti mgwirizano chifukwa mamemedi amafungo olekana sagonera pacha. Amen. Atasamba amayi atazipopera perfume bwinobwino avala bula yawo kaya sana vale akununkhira 5 koloko kuyembekeza tonde abwere. Anabwera tonde wachona kwini mwayona kani mene wachona nyumba hiyo kusana bwini kukusiya wewe pabedi po ndikununkhira kwa kuku wapopera ana Mulungu mbene alili ma different colors azozola zimene amayika anaena pa tebulo zawo akazi ena pa tebulo zawo ndi mmene so zimachitira distance pa umodzi wa pabanja. Mwanjira ina perfume amayika distance pakati pa mkazi ndi mwamuna. Amen. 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 Munaona mahule? Naona mahule. Adi oira. Adi abwira adi. Unaona mahule? Hule chinsisi chake ndizonunkhira zimene yamata amapopera. Kachi kwa mama ona taika kachi amaika muzota akangotengana ni mamuna kulowa kulumu akangomaliza amatenga cha perfume pia akamaka kumana ndiwe ngati wanyuwana wamvesa ngani mene ndiye kuti munthu uja amakhala watsopano kwa aliyense kasiku limene agona ndi amuna 5 mamuna aliyense amamuona kuti ndi wanyuwana chifukwa perfume kapena kuti mafungo amayika distance pakati pa wina ndi nzake. Kodi zikumveka zimene? The distance imene mwatsoka imakapezeka kuti amene akugwiritsa ntchito perfume amene yoyo ndi akazi ako pa khomo patunda angogona 9 kuluku siku linali zi osatani kumene osatulukira kumene koma kuchiyang'ana chizimacho chikununkhira izo simasewe
chathawisa cha zimenezi zimataso kudula cha mgwirizano chifukwa Nemedi amafuna afungo limodzi akapezeke pa fungo lina. Amen. Kazi kumveka zimenezi. Ndiye chisisichi anatimenya njomba kudziko lapansi. Pali sopo kapena nene kuti pali perfume ama ndi perfume azimayi. Mumaziwa? Amene anuso mukukulira kuti zisazi waini kukata pina kusongukala kukata pikwangu ngobisala kukata kwangu kuli tu tatandikuza zibulutu zanga kunja kunotu kuli perfume wazimayi nde kuli perfume wada mukita manyazi mukangopopera amene yoyo amapopera asikananga kungopopera amene yoyo akakuseka nimesa akakuuza kuti mwazola wacha wazimayi zikumveka Amen. Ndekuti fungo limene lolo ndila mamemedi achikazi. Zikumveka chabwino. Ndekuti pali udani pakati pa mamemedi achikazi ni mamemedi achimuna. Ndiye titaniso pano. Mamuna wazala perfume wa amuna mamemedi achimuna. Mkazi wazala memedi wachikazi. Ziwiri zimazulo zikakumani. Interada kakangana wopanda funa ukanga. Ni pamene pamayambira kangano tikuti patuta tunda ngono lamba kutani anthu apa. Ema kwanga. Ine nalina chocho. Auna yamba ti. Ngani yachetu pamene yambira pazi. Ana yamba ndakaza ko ukufotokozera umaini anzanga nyumba yoyo ko agwiratu. Mani mahule tu inu. Kuli simuziwa. Ine ndikuti abamba uye azanga nyumba yagwira ni mahule tu inu. Ndiye kupezeka kuti ndeu ikala nyumba ilira sana agwireli ukokosa menyana ukamenyana ukukuongo pereka ripoti amina amakuti kaliza kizo ndiye mkangano pwirikiti zinthu zambiri zikukanika kuyenda bwino Bible likuti anthu anga kuonongeka chifukwa cha kusaziwa. Satana sakona tulo ndi anthu akudziko lapansi. For ground yache poyeserera zida zache ndipanda ndipa inuyo. Kodi sikumveka zimene? Amen. Mubwera kuma kansa ndenda imene yavuta kwambiri chakuti kansa Amen. Zikumveka kansa gawo loyamba limene ni magawo awiri 2% ndi kansa ya chilengedwe imene imata kungoyamba chifukwa cha kukolana kwa magazi atupira munthu pokhala kuti munthu akhala m'dziko la soka amayenera kudwala. Amen. Koma 8% ya kansa inachita kupangidwa pa Plum Island Animal Disease Center. Kazi kumveka zimenezi kunja kuno kuli chirumba chimene amapangapo mavirus nthenda zochita kukonza pamene popo mukuziwa nkhani imene ndipo ndikamainena ndimanenera kulimba mtima chifukwa cha inache ndi amasimikizira zothana ndi munthu amene yoyo. Amen. Kodi zikumveka zimene pamenepa amatenga mavirus disease center. Amen. Kazi kumveka zimenezi ndiye kunja kuno ana Mulungu kuli ziwanda zimene zimayambisa matenda kapena ndinene kuti kuli matenda aziwanda. Zikumveka ndiye nthenda iliyonse ya chiwanda imapita kwa akaswiri amene anazipereka mu chemistry imene iyi yopanga mavirus ndi amakachita discover mwa munthu uja kuti mukatenga zakuti ndi chakuti ndi kuphatikiza mupanga nthenda ya chimfine koma chimfine chimene chimamina azituluka ndi mphuno momwe ndi m'maso momwe. Kazi kumveka zimenezi ndi amapanga virus. Amen. Ndiye pamane papa pamene amapanga mavirus pa kazi kumveka zimenezi iwowa amagwirisa so ntchito mafungo azinthu zimene anthu timagwirisa ntchito cha mdziko lapansi pakadali panopa pa Animal Disease Island papamu pamene papa ayambano sopano kusakaniza zinthu zotsekemera kuti muzikhalanso mavirus
ndakumapanga bwa mpaketi ya sugar pepani sindu kuti sugar lini ma virus. Amen. Pamona sugar ndo madzi ngati nekuti mukango mutsegula akupasani fungo la sugar yeti simunadye kama mukango tsegula mumatuluka mpweya ndiye iwo akufuna achite dilu ndi mpweya uja kuti matenda musatengere kushugayo koma kumpweya umene usituluka mucha mushuga. Kuti zikumveka zimenezi anayeserera zimenezi mavirus amenewa kwaika mu simenti mukakampani kaja kadabwera kuno kama chede kuti Portland Cement. Umakumbukira kampani imeneji pano pakanataniso mission accomplished anachoka tatatu tanyamata iwe ukwesa mamateni ukwesa nyali za masewu Portland Cement. Portland Cement imene imapita inali itata antu kundende ndende zonse zimene anamanga kamuzu pansi panali cha Portland Cement. Muntu amataka gona ndende 6 months amakhalira tu wa black lero lokuli bantu akuda kumaula. Kodi mukundimva mmene anakumba cement imene ndikuyika cha ndikuyika yino simwapeza anthu ati simwapeza anthu amene koma tamvera nana Mulungu cement imene yoyo ya Portland Cement munalima virus akuti mmene ankapanga ndende ya kumikuyu kamuzo anachita kwauza ma architecture nda Misiri muzika ikako 5-1 Amisiri mwandimva pamene Amisiri mwamva tikati 5-1 mwamva isomono imene inali 5-1 chenga 5-1 cement mchenga cha yeah wewe unangani mene yeah 5 bags wili bala imosi ya nchenga pitani mukapange lelolo muyende zimene ndikunenasi mupite ku chipatala cha Zomba cha Misala chimene chidali chosungira kwa akaidi amada anachitembenuzira kukhala chipatala cha anthu acha amisala. Mind you be careful anyamata akuta mpaka pano anthu akudwala miyendo akutupa miyendo matenda osaziwika bwino anthu agwira ntchito muno asungwana abwino akupita adakali antete anyamata amene achelecheza chipongwe mene amapita kwawo amayika virus mutimo anapanga zimene zindani pa Palm Island Animal Disease Center pali ziwanda si anthu iya amene amapanga zimene zizi ndandu opcha kwambiri woti makwawa anachoka anasanzika kwawo kwa adayiwala zimangopita ni ndalama foyo kufa ndi siku limene lifunike kufalo amakhala pati pa island imene yoyo. Kodi zikumveka zimenezi ndi amene wawawa ndi amene amapanga ma virus pakadali panopa akuchita deal ndi mafungo akudziko la pansi. Amen. As I'm talking sopo imene imachedwa kuti Lux mwaiziwa anaigula Lux amene uchi Lux baya wankulu ndi South Africa sera wankulu ndi South Africa tamvera kuchokera ku sopo imene ya Lux talandira anthu odwala matenda otapatika khungu. Kodi zikumveka ndikumanena kuti imene iyi ndi cancer kuchokera pa South Africa. Amen. Sopo imene iyi imasintha chikopa cha munthu ochokera kuside kwa makanjira ochokera kwa nzala ingwe amene wapita ku Joburg chakuda bine ndaera akamaka kala 3 months mbei watani wairatu mundikireni amene 3 years muzamva kuti akubwerako chifukwa kumama nkwala koma sakuchira abwerera atata pa South Africa pomwepo. Kodi zikumveka namu na musaiwale kunena kuti South Africa inasankhidwa kukhala dziko limene ati ayeserere zinthu zambirimbiri zoyipa ziyambira pacha South Africa. Kodi zikumveka namu ndi center ya satanic kwakuti abale ndalongo amene ali mu South Africa ndi chiopsezo kwambiri pa nkhani za kusunga uzimu sichophwekayi ambiri ndi zikwangwani
kodi zikumveka ambiri ndi zikwangwani ine ndi advent koma chikwangwani chabe koma kuti mfundo za uzimu zowatengera ku chipulumutso zambiri zikukanika chifukwa ali mu satanic force. Iwo amafuna koma mphamvu za chipembedzo cha satana chokhala mdziko la South Africa chimaleperesa anthu kusunga chilungamo chawo. Amen. Chifukwa dzikolo linaba ndi kutenga zonse zofunikira za moyo wa munthu nkuzipereka kuma industry achipembedzo cha satana kuti zizigwira ntchito mu South Africa. Amen mpingo. Amen. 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 Ino ndinene pano ana mulungu kudziko lonse kumene tili tikamapemphera tisamayiwale anzathu amene ali ku South Africa. Amen. Amen. Tisapempherera ndachana athu ena ndi azilongo athu ena ndi ana achemwali yanga ali kumene kuko tisata musapempherera. Dziko lija palokha linaperekedwa m'manja mwa satana. As I'm talking, makona onse follow Illuminati ikuchitisa msonkhano mawa mawali kuli LCD ichitikira kuti South Africa. Ali Pretoria, alowa kale ku Pretoria. Kazi kumveka zimenezo. Amen. Musaiwale kuti posachedwa pompa amakumana aboma limene linda America kuti asinthe banking system. Akuoneka ngati sagwirizana koma onse aja ndi amodzi. Pamene akupanga za digital money iwo asanga South Africa ikhale yoyeserera. Kazi kumveka zimenezo. Amen. Mukanena za lockdown posachedwa chaka chino ayesera kaye kamodzi koma ayesa kaye mu airport. Amen. Ikuyeseredwa koma ndikucha ndi ku South Africa. Kodi zikumvana zimene? Amen mpingo. Tamverani. Zovala zimene zikumapita ku South Africa zikumakhala kuti azika UD3 fungo lofanana ndi limene limakhala mwaka unjika athu aja. Watu uja ndi UD6 waku South Africa ndi UD3. Sokono ndika ndikuuze mafungo amene amapezeka m'mabero akaunjika ndi olekanalekana dziko lonse lapansi malingana ndi dera limene zovala zikupita ndipo amene amapanga fungo limene lija limachokera pa Animal Disease Island. Kodi tikumvana ana mulungu? Amen. Tikumvana kodi ana mulungu? Amen. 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 Zovala zimene zija fungo limene lija linatsegula chitseko cha nthenda wamba pa matupi anthu. Anthu akhala kulephera kuchira bwinobwino, anthu akhala kulephera kukhala bwinobwino chifukwa cha fungo liti limene lichalo. Limene lija palokha limapanga resist chinthu chimene chikanathandiza mthupi mwako. Mwachisanzo ngati mumasambira sopo amene akanasalalisa thupi lanu pa 6 months. Kodi zikumveka zimene? Thupi lanu litasintha. Chovala chakaunjika chimachedwesa kuti chimenecho chizagwira ntchito ndi 12 months. Choncho zakudya zochokera kudzuwa vitamin. Amen. Simukumva vuto lake chichewa. Vitamin. Paja dzuwa mukuti limapereka cha vitamin cha D. Dzuwa ni chimenecho kuti zinthu ngati achina vitamin D ndi zina choncho zikamatsika kubwera pa anthu pamodzi ndi dzuwa mdziko la kaunjika area imene kuli kaunjika kukutsegulidwa mabero. Kodi mukumveka ino? Munthu amakhala pa chiopsezo chochedwa kulandira vitamin yochokera kudzuwa kulowa mwa munthu chifukwa chofungo limene mnyamakala UD3 koma wa Malawi ndi UD6. Kodi zikumveka namwe? Amen. Ndiye muzovala zimene zikupita ku South Africa, mablanketi amene akukonzedwa ku South Africa, ma Thailand ndiye ma agent amene akuthandizana ndi satana kubweresa zinthu zoyipa mu South Africa. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen mpingo. Amen mpingo. Amen mpingo. Amen. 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 Pakadali panopa abana nthochi yopyera pa mkoko South Africa kulibe. Anapita kwa alimi pa secret. Tabwana nthochi ndiye panopa aliyense mu South Africa namulimi amene amapitisa nthochi anampasa penti
nimene akumapenta cha tochi zace apo simukumuona kuno anampasa penti ota openti ndio amapenta pya basi kuti ntochi ya dome ndi magula inaje sikawa kwatuko akangondiona ndi madala pali ya dome tu ya dome ati ya mulaji ija ima kama dodo akupanga semene zicha akapanga spray penta akaipenta basi dome ndikuipitisa paja pansika. Amen. Ndi zimene zinayamba kutuluka tima adia lero zikuchoka pa Dar es Salaam choka pa Mbeya kulowa mdziko lacha la Malawi kuchokera ku Keira kubwera pa dziko lacha la Malawi. Amen. Mupita pa Nchesi mukapeza kuti akutsisa lero ndiye green akutsisa lero pa Ngona ntochi ndiye green pita ni mawa yapya ndunama kodine ndunama ine yatani ntochiyo yapya. Amen. Amainda bambo ndinene mauyawa hakunena kuti inu anyamata pitani amuna mukagonjesa cha ayi komata pita ku ayi anakapeza kuli amuna mwina amuna amenewa Malawi anthu opemphera simukudziwa kuti kuliso cha ndikungotama chikhulupiriro chanu ndifa advent timasunga sabata mwatera pamenepo koma sakuti kuli asilikali iso kumene kuku ayi akoza kubweza moto inu mukuziziwa ngati pafunika azondi akuululireni musadane nawo azondi. Amen. Kuti zikumveka namuno zinthu zonsezi ndi zimene munthu uyuyu walepera kuzipanga explain mu Yoswa chapter number 7 wangonena kuti mwakuti. Amen. Kuti zikumveka zimenezi nanga walongosola kuti ntochi ikupakidwa penti wangoti zakuti. Amen. Walongosola chimene chikupyesa ntochi yobwera yayiwisi lero pa Chesi mama wayape wachilongosola uyu akaningati wangoti mwakuti. Amen. Mpingo zimenezi ndi ziopsezo za moyo wanthu musayiwale kuti thanzi lanu limathandizira ku mulungu wanu. Amen. The target ya Satana akamayangana kuzakudya zimene timadya amadziwa kuti chinthu chopanda thanzi chimalepera so kusunga ungwiro. Amen. Kuti zikumveka zimenezi chinthu chopanda thanzi chimalepera kusunga ungwiro pamaso pacha pamude chimati pangeni cha let's go and weaken mabode awo matupi awo wasetika pange weaken akafoke. Kuti zikumveka namuno kwadi nkhondo ngati imeneyi pachikhulupiriro pamene tikupita kumwamba tipange bwanji ndi chifukwa chake olemba buku la Chivumbuluso chapter number 9 verse number 1 akunena mawu akuti bwanji verse number 1 alimawakulu lipenga lachisanu tsoka loyamba akuti lipenga lachisanu koma tsoka loyamba mango aja akumana ndi tsoka loyamba. Kuti zikumveka zimene. Amen. Akumanena lo bwanji tsoka loyamba mango chifukwa ndikantengo kakang'ono kwambiri angosenga uku ndikusenga uku ndikumanga uku tengo wa mango umene umanditengera 5 years kuti ndizadye sopano ndi 6 months mango ndadya tsoka koma loyamba. Amen. Mpingo kuti zikumveka zimene zinthu zakumunda zakumana ndi tsoka loyamba. Titani ana Mulungu pafupifupi kusiya kudya zipaso mdziko lapansi chifukwa zipaso zija zakumana ndi tsoka loyamba. Lotani tsoka lake azichosa ku origin yake yakale kusibweresa ku origin yatsopano musapusisidwe akati hybrid ndi tsoka loyamba limene lagunda mpingo fwe tsoka loyambali zayambira pa inuyo ana Mulungu kuchokera pamene mwatembenuka mtima kodi talitola imene mukumpembezera Mulungu ili ndi ziopsezo zanji. Amen. Zakudya zikuthandizira kuopseza kuti musaponde bwino pa uzimu wanu. Amen. Mpingo limene lindi tsoka loyamba wabweresa tsoka limene lindani verse number 1 ndipo ngelo wachisanu so tikuwerenga idu si Yoswa ujayi uyu ndi Chivumbuluso
Chivumbulutso chapter 9 awandanene linda katundwa ya namba 1. ehe Ndipo mngelo wachisanu anawomba, eya ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba. so tamverani sichichitika mpaka ngelo adada sindikudziwa ngati mukumuona ngelo akuda akuomba. Amen. Payenera kukhala ngelo woti aombe kuti wanthu adziwe zinsinsi za dziko lapansi. Amen. Ngati ngelo sangaombe munthu sangadziwe kuti maleredwe ndi mapilisi awo ndikulakwa mpaka ngelo ataomba. Amen. Sikumveka kodi? Amen. Ngelo ayime pano anyamule paketi yonse yolera ija ndi ayambe kufotokoza kapilisi ka bulauni mpaka komalizira kacha. Ngelo ata aombe fongati saomba tizingomwira osadziwa. Koma tikumena kuomba ngeloyi akufuna ulule tsoka lota tsoka loyamba tiko tsoka limeneli lagwera banja langa, tsoka limeneli lagwera ntchito yanu, tsoka limeneli lagwera ana anga. Amen. Limeneli tsokali sine ndeka lagwera ngakale zolima zanga chifukwa limeneli ndi tsoka lota tsoka loyamba. Kodi zikumveka namu? Koma labwera ndi ndani? Verse number 1. Verse number 1. Ndipo mngelo wachisanu anawomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba. Tamverani. Idagwa pa dziko. Mpaka patakhala kaye anthu amene angaone. Ngati saona wanthu ayenda mundima. Tamverani. Bible likuti ndipo ndinaona. Analipo ena amagwera matsoka a nyenyezi osaona. Mipingo ina sikuona. Koma inu muli ndi mwayi pali anthu amene akuona. Mukanakhala mpingo wabwino lerolo mukanayina kukhala mbali yoti mudziona. Kodi akati Minister of Finance ndi chani paina kukhala amuna aone. Minister of Agriculture ndi ndani amuna aziona. Aziona chani? Aziona danger ya chikhulupiriro kunduna wa zachuma. Aziona kuopsa kunduna wa za umoyo. Ndani angaone? Bible likuti ndipo ndinaona. Akuona pamene pasakuchokera ku college ayi. Waona pamene pasakuchokera ku sukulu ina yache ayi. Ndamene Mulungu mwa mzimu watuma kuti akachite sense danger ndipo akachite oni mpingo aone. Maso amenewa waikirira anthu angati ku dziko lapansi? Waikirira anthu angati? Atsoka amene sakumvera chifukwa Mulungu Bible muzimva limene pali kugwiritsa ntchito chichewa sakuchulusa kuti chani? Ndipo ndinaona nyenyezi ndi Moses. Akoza kutuma Moses pachiusimbe. Azita angatume Moses pa Malawi kuti azita azinena zinthu ngati zimene zizi. Amen. Sikumveka zimene zizi. Pa Animal Disease Island abweresa mankhwala amene anthu akuthira mchimanga nankafungwe kuti asabole chimanga. Koma fungo lake likabole mapapu a munthu. Sakumva munthu. Kotera kuti chiwerengero chalimi akugwa mmodzi kusiya matumba achimanga. Amen. Pakufunika ngelo ata Bible likuti chani? Ndipo ndinaona nyenyezi. Ndinaona nyenyezi. Alipo ena amene Mulungu wadzodza kumaitanidwa akuona. Musanyoze ayi. Ntchito yawo ndikuona. Akapanda kuona amenewo mudya nawo chakuda chimene chocho chili cha poison chifukwa amene wasanata. Ndiye Mulungu akukana kuti khala munthu woyipa, kukhala Mulungu wankhanza. Mapeto ake waitana ena kuti aone pamene nyenyezi ikugwa. Kodi zikumveka pamenepo? Palibe choyipa chimene chidzagwera Malawi popanda ofuula. Amen. Kodi zikumveka mpingo? Amen. Zikumveka mpingo? Ngati mpingo wanu ukuyenda penda Mulungu sangatuma abusa ayi. Sangatuma president, sangatuma ku union, sangatuma ku conference, akosa kutuma wina aliyense opanda dzina kuti ata aone. Mumvere ine musachite masewero.
Amen mpingo. Amen. Bible likuti chani? Ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba. Siza chiguluwayi. Mulungu amasankha pakati pano. Amen mpingo. Amen. Akoza kusankha mkazi kuti aone. Angasankhe mamuna kuti aone. Angasankhe osaphunzira kuti aone. Angasankhe ophunzira kuti aone. Chimene chikufunika ndi chani? Aone. Chifukwa chake nchani? Chikubweracho chikufunika oni. Dziko lichidziwe. Chifukwa ngati sichidziwika chimene chichi, kali imene ndiyovuta kwambiri. Chifukwa mapepala a 642 akumalemba P42 akati P642 ndi mapepala amene ayamba kupangira makope ku dziko lapansi. Achita zimenezo na Nyamata Palacha kumpoto kwa Lacha apanga mapepala amenewo. Ndi akugulitsa mokakamiza ku makampani amene amapanga mapepala ku dziko lapansi kuphatikizapo manyuzi kuti mpweya wa mmene ubwerese nthenda ya maso mwana wochuluka. Ndipo ngati ngelo sangaombe khungu pofika 2035 lidzakhala litafalikira pakati pa ana sukulu. Kanani inali 2019-2021 pamene ndinkalankhula ngati mneneri kuti kukubwera nthenda yokomoka masukulu. Simunamve? Lero sakukomokana chikwakomola chikudziwika. Samangokomoka uko. Sakufana masukulu. Sakupengana sukulu. Sakusiya aziphunzitsi sakuzungulira mutu. Aziphunzitsi sangokudala misala. Aziphunzitsi sangozimangirira. Sinanene kodi. Olemba buku la Yohane, olemba buku la Chivumbuluso, chapter number 9, verse number 1, akuti ndipo ndinata paina kukhala anthu oti adziona. Ngati sitimvera woona wana Mulungu dziko la Malawi lili pa chiwonongeko. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Paina ena adziona. Ndipo njira zoonera akuziziwanira ndi Mulungu yemweyo kuti zikathandize kuti dziko likakhale m'maso. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Sina ngamwamvana Mulungu kuti dziko la Malawi likhala ndi madola ambiri. Mwayimva ngani imeneyi? Kuti kukubwera business yogulitsa cha mpweya oxygen. Njumu zake zabwera kale, zayamba kale kubweretsa mbande za mitengo. Pamene ndikulankhula apa, mawa wina akweza kuchita comment kuti kwathu mbandezi zata kama mbakulu kuno abwera kuzagulitsa cha mbande zimene akuti zizipanga zizichita zizionjezera mphamvu ya mpweya oxygen amene akuchokera m'mitengo. Akuti afufuza apeza kuti Malawi ili ndi 99% oxygen. Mpweya bwino kwambiri uli kucha njalo yabwera kusakolola mpweya. Kodi zikumveka zimene? Sono danger ili pati. Ndipo ndinaona. Ine ndaona cha mmene ndaona ine mena makuma na anthu amene akwero CD apezeka kuti mu mitengo imene akubwera kudzadzalayi imene ndi imene izitulusa oxygen ameneyo azichita resist munthu akamwa panado akamwa mankhwala kuti mankhwala wasamagwira ntchito cha moyenera mthupira cha paina kukhala munthu aone. Ndipo ngati tingamvere woonayo ndikunena zimene zozo chikhristu chizathandizika kuyima bwino. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Tamaliza verse number 1. Ndipo ndinaona mngelo wachisanu anaomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko. Chimene anaona iye ndi chani? Nyenyezi ikugwa kuchokera kucha pa dziko. Kodi zikumveka zimenezi? Inagwa pa dziko lapansi. Chimenechi musakane mu advent dziko lapansi kwa nyenyezi. Amen. Inuyo arasha musakane dziko lapansi kwa nyenyezi.
America ikuvomereza dziko lapansi kwagwa nyenyezi. China yavomereza dziko lapansi kwagwa nyenyezi. Russia yavomera dziko lapansi kwagwa nyenyezi. Maiko onse G10 yolemera yavomereza dziko lapansi kwagwa nyenyezi. Pamene yangogwa the entire economy yagwedera dziko lapansi. Amen mpingo. Kodi mukukana hiyo? Chuma cha dziko lonse lapansi chikugwedezeka. Maiko olemera akulephera kuchigwira. Nyenyezi yagwa ku dziko lapansi yagwedeza chuma chonse cha dziko lapansi sachakwera. Chuma cha dziko lapansi chagwedezeka kuyambira ku America. Dziko lapansi lagwedezeka kuyambira ku UK. Lero pound ili njenjenje, dola ili njenjenje, yen ili njenjenje. Onsewa akukumana ndi chipolowe cha nyenyezi chochedwa digital money. Dziko lapansi nyenyezi imene ikangogwa iyendera ku dziko lapansi ligwedezeke. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani chiwerengero cha anthu olowa mchipatala 20 akuchira ndi mmodzi. Nyenyezi ikagwa wopita pa bedi achite tsoka sabwera. Amen mpingo. Chifukwa nyenyezi imene ikadzangogwa system ya zinthu zonse za dziko lapansi zizayenera kusintha. Angakhale uchembere tidzaona kuchira ndi kutenga mimba kwa ana zaka 9. Nyenyezi imene ikadzangogwa. Amen mpingo. Ikagwa nyenyezi imeneyi zochitika zonse za dziko lapansi zili pa mtetete ndipo zikugwedezeka. Ma president anzeru akulamula ngoma ngati zisimu. Ma president ochenjera akulamula ngoma ngati anthu opusa. Fa nyenyezi imeneyi yagwedeza ma profesa sakulamula sobwino ayi. Amen. Inuyo ndinu mboni mwasankha profesa dziko la Malawi koma mmene wayamba kusankha nduna kukosi kwanu kuli ngwii. Olamula anzeru asalamula ngati zisiru. Boma akusira mavenda. Pitani mukaneni. Dziko lichasira nda? Asira mavenda. Akuchita uzichemerera. Ina ndiwa business. Namba kupanga business ndiri wang'ono. Ameneyo ndamene mwampasa kuti ayang'anira dziko lonse la Malawi. Olamula anzeru akulamula ngati zisiru. Kodi zikumveka zimene za Mulungu? Amen. Olamula ochenjera akulamula ngati mbuli. Ndipo ochenjera ali chete. Wosamvera gangata. Ikazangogwa nyenyezi imeneyi anzeru atakhala opusa. Palibe amene asalamule ngati wanzeru. Kodi zikumveka zimene? Tinali ndi wanzeru Chilima anayenda makona onse 5 koma kugwa kwa nyenyezi imeneyi kunampangisa munthu wachenjera kufa ngati galu. Anafera kuchire pamodzi ndi anyani. Kodi zikumveka namu? Ikazangogwa nyenyezi imeneyi ndikugwedezeka zinthu zonse zodalirika zizasweka. Kodi zikumveka zimene? Mmene zangogwa nyenyezi imeneyi mabanja akulephera kugwirika. Palibe akumvana bwinobwino ndi mkazi ace ndi mwamuna ace. Popanda zifuka zili zonse muona anthu ayang'anizana misana. Ikazangogwa nyenyezi imeneyi anthu sazamvana zochita. Hayi ndabambo ikadzagwa nyenyezi imeneyi mipingo idzagawana. Kugawana 7th day ndani ankadziwa kuti ma 7th angabadwe mpaka 32. Ndani ankadziwa ikadzagwa nyenyezi imeneyi izaphwanya mipingo idzakhala balala. Kodi zikumveka zimene? Assemblies of God, assemblies nyenyezi, assemblies mwezi, assemblies zuwa. Ikazangogwa nyenyezi imeneyi patakhala mkangano ogawana. Amen. Kodi zikumveka na Mulungu? Mmene inagwa nyenyezi imeneyi ndi malasita omwe anakamena upresident. Ndikakhala candidate. Achina chikumi ulendo. Akala mulira cha? Achina chikumi akala mulira cha? Zapeka. Walemba buku limenera kuti nyenyezi ndinayiona ikugwa ku dziko lapansi. Amen mpingo.
taimeneyo ina ni matindika kagwira ntchito ku South Africa ndiye kuti ndesunga banja langa. Lero anyamata akupita ku John kukabwerera chabe, palibe dziko limene lingakampindulire munthu tsopano chifukwa nyenyezi zimene inagwa, chinsinsi cha ndalama ya South Africa chinatha. Lero munthu kupita ku John, nakaiona galimoto ina lero hapo imasisa katundu kuti nali ndaya yakandizana yeti masuzumi timaona mabigiri a plastic umwe akuchoka ku John. Urizo kumveka zimene nyenyezi kazagwa andu azabwera ni mabigiri kuchoka ku John. Wayona ngalimene namu palibe hamina zakale wanzeru kudziko lapansi. Zinthu zonse muzione kuti zili pachane ana Mulungu. Chigwadesa ko chimene ali kugwadesa dziko limene lili, walemba buku la Hebera kuti kasala kamodzi ndisagwedeza cha kuti zosagwedezeka zita. Ameni pingo. Ndipo tsopano pamene mtengo umene ukugwedezeka tikuona kutotoka kwa zinthu zolimba. Amen. Amene analazimusa akukayima UMP chagwedezeka chinthu. Amen pingo. Amene analazimusa akukhala makandidate a president. Nyenyezi imene ikagwa amatotoka chikhulupiriro chawo anthu akusiya kuthamangira zina zachi. Amen pingo. Ikazangosweka nyenyezi imene pasopo mulimbe fonayo ino yasala pang'ono sokugamuka. Mumva kuti ena akusongana kusidya ikazangoka cha nyenyezi imene zinthu zolimba zimasweka. Mgwirizano sugwirika chifukwa cha nthawi imene tafikapo ana Mulungu. Tisamalire kwambiri. Tamverani zimene akunena wolemba buku la chivumbulutso. Tawerenga mayi wanga verse number 1 ndi 2 maka 2. Yes, ndiyo number 2. Ndipo anatsegula pa dzenje la pompo, ndipo unakwera utsi wotu. Ndiye munthu sangandikane lero dzenje lata latseguka. Amen. Kodi zimuveka zimenezi dzenje latseguka. Wayamba kutipasa warning ya kutseguka kwa dzenje limene ndi Russia. Watenga chida choopsa cha nuclear wangochiyang'anisa kwa America kucha kwa dzulo mpaka lero changotere kuyang'ana kwa America. Kodi zimuveka na Mulungu changoyang'ana kucha kwa America. President wa kwa America akukanika kudya akutaka lowa nyumba kutuluka, kuita na MP kutuluka, kuita na opposition kutuluka, na uomba na veso tita sabalalika for dzenje latseguka. Kodi zimuveka zimene inu munaona ndege zothamanga kwambiri mene dzenje limene lilayamba kutseguka zikuchoka ku Israeli kupita kucha ku Iran, zochoka ku Iran ngondo yanji yomenya munthu ali pa nyumba. Israeli ali kwawo, Iran salija simunadabwebe ana Mulungu dziko lapansi simunadabwebe kuti ngondo yopita kukamenyana ndi zipolopolo yatha. Sono ndiyomenya munthu ali kucha ali ku nyumba. Munamvapa kuti asilikali a Israeli anapita kunja ku Irani? Irani anapita pa uku zimene zikupita ndi cha ndege koma zopanda munthu kati. Kodi zikupeka zimene ndikazangotsekuka cha zimene sana Mulungu ndi masaini akubwera kwa mwana wa Mulungu posachedwa pompa. Posachedwa pompa, posabwera kutseka kwa dzenje limeneli, podzatesa mkangano umenewu ayenera kutsika kuti anene kuti kwerani kuno, kuti mpingo wana Mulungu wokhulupirika tikapumule kuzolemesa za nthawi ya pansi pano. Ndi chifukwa chake iwe wochimwa bwera kwa Yesu. Chifukwa zimenezi ndi zizindikiro zoopsa kwambiri dzenje limene latseguka. Kodi zikumveka zimenezi? Amen mpingo. Amen mpingo. Musaganize kuti Malawi ilibe. Sopano sida zimenezi Malawi ili nazo. Kodi zikumveka zimenezi? Hakoza kuzitumiza adakali pamvera kupita ku Mozambiki. Nayo Mozambiki yagula ili nazo. Akoza kutumiza kuchoka ku Mozambiki kwao kuna mpula kuzafika pa Malawi. Dziko la maina bambo likuyenda mosiyana ndi mene niyo mmaganizira.
ngati mukuganiza kuti nthawi idakalipo mukuchedwa. Tiyeni tikonze ntchito tizipita kwathu. Dziko liposachedwa kuvuta ku. Ndikuwuzani chinthu chosiriza na Mulungu. Nkhondo ili yonse ya dziko lapansi imene imachitika, influence imachokera kuzolengedwa zimene zili mulengalenga, zimene zimachedwa kuti ma aliens. Akatundu amenewa ma aliens amenewa posachedwa pompa anakachitisa msonkhano pa Bermuda Triangle. Ndipo msonkhano amene anakachita pa Bermuda Triangle, chitseko chimene chije ndi chitseko triangle ichi ndi chitseko chopitira ku spirit world. Ndiye chinatseguka pa ma aliens ndi kulowa pamenepo. Chimaoneka chiground pansi pamene pajapo pa LCD atakhala ma aliens. Ndiye zida zakumwamba zimatsika. Mboni ya zimenezi ndi Elon Musk. Iya kuti anatumiza madrone ache kupita ku space. Ndiye zimene anakachita capture kumeneko, kukajambula kumeneko, kubweresa kuzalionesa dziko la America, Russia, America, German, China, onse mitu ya balalika ndi mamisailo amene asunga ma aliens. Posachedwa dziko limene libalalika. Sirikale chimozimozi. Ndiye kayo munthu amene adzakhala ali ndi Yesu, amene asamva chifundisi chopita kwawo. Ndipo sazachita mantha chifukwa tili ndi Yesu amene azatisunga. Koma zoopsa zasala pang'ono kuchitika ndipo zikayamba kuoneka iniyo muzidziwa. Amen. Kodi zikumveka zimene zanamulo? Zikumveka zimene zikuda namulo? Amen mpingo. Ma aliens mukwadziwa iwo. Ndi zipukwani zochokera ku space. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Makosana amenewa anachitisa msonkhano. Maiko asankhondo anasonkhana kumeneko. Iwo ndi kuchita displays zawo. Ndi kuchenjeseratu kuti ma satellite onse as I'm talking ali manja mwathu. America ikudziwa kuti the entire satellite za dziko lonse lapansi zimene zikuyendesa machini awa azida za nkhondo zili manja mwacha. Alephera kukambirana nawo pa LCD ya dzana. Sizinateke akana ma aliens. Ndamene akulamulira. Iwo anena kuti ifeyo ndamene tisanke superpower ndipo tili pafupi kuliza lipenga nkhondo yaikulu ya dziko lonse lapansi. Imene ife ma aliens ndamene timenye nkhondo imeneyi. Musayiwale kuti Bible linalosera za anthu achilendo amene asatulukira ku dziko lapansi. Amen mpingo. Ndipo posachedwa alendo amenewa atulukira. Amen. Pamene ana Israeli amayenda anali kuachenjeza, mukasamale ndi anthu achilendo. Mukasamale ndi anthu achilendo. Musakachire nawo mgwirizano. Amen. LCD imeneyi yachilendo kwambiri, the interpretation imene nimalandira pamenepo yodabwisa kwambiri. Iwo amanena kuti pamene patikufuna tikwanirise Daniel chapter number 12, chapter number 2. Pamene anaona fano dongo ndi chisulo zikuta kaya inota nthauzira mmatichani kwa maku satanic amanena kuti ma aliens ndi zisulo. Kazi kumveka zimenezo anthu ndiyecha ndiye onena pamene pa Margaret Antinda amene anakuchita interpret zinthu zimene zinali pamene papa mwagwiriza ndi Rosina Kinka amanena kuti chimene chikuchitikachi chikukwanirisa ulosi umene mzimayi wina otchedwa Teresa Arnold ananenera zaka 360 zapita kumbuyo. Analosera kuti mukadzaona zisulo zikugwirizana ndi anthu kupanga meeting muzazindikire kuti dziko limeneli lasala pang'ono kuti ndiye lero chinthu chija chakwaniritsidwa. Amanena kuti cha kukwaniritsidwaku chifukwa ma aliens wa atatsika ku LCD ku pomaoneka anthu oyimira China anali pati, Russia inali pati, Britain inali pati, Germany inali pati, inali pompo. Maiko onse ochita za nkhondo anali pati pamene papa. Ndiye amanena kuti machiona chisulo ndi dongo zata. Kazi kumveka zimenezi. Amen mpingo. Chisulo ndi dongo zata. Achilendo amulengalenga ayamba kumvekachi, ayamba kubwera ku dziko lonse lapansi. Kodi zikumveka? Ndiye ku Norway ma aliens anatenga atsikana kukapanga nawo kwati.
dziko la mainda bambo sirili mmene mukuganizira, posachedwa kunganima kumwamba uko, ndipo mpingo uyenera kupita kwawo. Ameni mpingo. Ndipo dziko limeneli mavuto adzakhala ambiri, mukadzasala akasangobwera Yesu Khristu. Musakumana ndi zowawa kuposa zimene tikumana nazo, mubwere kwa Yesu. Akasangobwera Yesu Khristu, dziko lisasintha, dzuwali lidzawala mauliro ena. Akasabwera Yesu Khristu, dzuwa lidzaoneka maonekedwe ena. Akasangochoka woyera mtima, tamverani, mwezi usasintha maonekedwe. Mpweya tikupumawo ndi chifukwa chakuti woyera mtima adakalipo, koma akangopita woyera mtima, mpweya umene tipume uchokera ku space khani yosausa. Chifukwa chake inu ndine nthawi yakwana yoti tibwerere kwa Ambuye. Ndi chani chikutilekanisa ndi Mulungu wathu? Tifunika kutembenuka mtima kuti tipite kwa Mulungu. Nditafika pamenepo, alipo munthu kodi amene akuti ayi koma akamabwera Yesu asandisiye, ndakonzeka kukonza khalidwe langa, tiyimirire. Ndakonzeka kukonza khalidwe langa. Ndipo amayi ndi abambo mwa njira iyi kapena njirayi titanena kuti tilibe uchimo, tizinyenga tokha. Ndipo mmene mwachitiramu ndiye chilungamo, chifukwa palibe wakhala pansi aliyense wayimirira. Zimene zindezoona zake, tonse tikati tilibe uchimo tizinyenga tokha. Tizikonzesere kuti Ambuye Yesu atithandize, posachedwa dzikoli likupita kwawo. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Ndichimirire chimosimosi. Tentikweze manja athu kumwamba pa muyezo wabwino. Ndipemphere. Wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwamba, mpingo wanu ndaufotokozera choonadi chimene munandipatsa kuti ndilankhule. Ndipo iwowa atamva mmene mwalankhulira nawo, aziona kuperewera kwawo, akweza manja awo kumwamba, kukonzesera zolakwa zawo za mitundu. Iwowa azindikira kuti ku ayi kuli amuna amene akuwavuta m'mabanja awo. Ndipo akunena pepani pamaso pano. Ndipo Mulungu wakumwamba tikupepesa kuti pepani mutichitire chifundo. Tikhululukire mphulupulu zathu. Khululukirani amenewa ndi ochimwa poganiza, ochimwa pochita. Yehova Mulungu wakumwamba, inu munakhala mdziko lapansi potumiza mwana wanu chifukwa cha chifundo chanu. Mutaona kuchimwa kwathu ndi kuperewera kwathu. Tikuyimika manja athu awa kumwamba kuti mutikhululukire mphulupulu zathu. Ine ndikunena kuti pepani tachimwira inu. Khululukani Mulungu wakumwamba chifukwa ife nda mphulupulu. Ndipo mphulupulu zimenezi tikuzipepesera ndi kuzitumizira pa nkhope yanu. Ndi mwazi wa mwana wanu mutichitire ife chifundo. Mulungu wanga, khululukirani amayi, khululukirani abambo, khululukirani msungwana, khululukirani nyamata. Tikonzeni zinsinsi zathu zimene anthu ena saziwa zochimwa zathu, zimene timapanga kuseri anzathu osaona, inu mumaona. Zimenezo ndi zimene tikuti pepani mutikonzesere kuti pamene mukubwera posachedwa mutitenge. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen.